Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Ensoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana ntigo sekerese serikali kubwatira serikali mu secretary general sokirinda kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lipo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Umurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ni ntomwali bomuchando Secretary
Dr. Kenna Moses umunyagitari nachagete inyagitari ya Worldfit. Inyagitari ya Worldfit yachagete 2005 asumucho karatila. Ase inyagitari ya Worldfit nere inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekorukunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya Worldfit itoko tumia chinjira isato yoko weni amarwaire. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia njugunga international herbal medicine. Asinya itali yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya bobwate wekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa malyogo. Anye kwa buli ubo mrembe nechindwari chinkongu buno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantuk na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiru ya marigiti omuchobo songo. Wose, tuwa kresime asi number 0722 245763. Ekari ya kurwaria marwaire ari complicated abarwaire bagocha barwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo umurwaire akwenda ukura matukato lakini ekero bakwira na riyo wacha kana daktari ya kabere ya gatatu bokonya babuyenete. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabangi nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi. Kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Soko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi. Ekoro yeito imeye Soko Soko ekoro yeito imeye Soko Soko kibengia ya jirengu manga bunalero Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kurutana chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana mayia. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Environment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729
690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu au ya koni chibetri galienke ebasi nonyaneli kurukuru. Tunapitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinsemo bune chana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusio la sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusio le asichinsemo Childoret nenyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinsemo chia molo aliaso mugusiyale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusio no mugusiyanyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare koba gakuigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni Soko TV no gotuchi koba togokora eke kurugeito tonyare koba togekora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare koba togokorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bwomugusi nigo bware gosirwa noboremi rikomera riburuga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoro belio wikiage kyomugusi nobe bokomerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire korubetami
Rehabilitation Center. Better Me Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Better Me nigo togokonya abantu bari amaruna amayogo tindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna amayogo tindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa maryogo tindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe. Twakirisimiese namba 0706380913. Better Me Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatale ichiobutindu. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chumurigeli Bwensoko TV andonsi asoberete litukolero ni Elia Alamis titariki na 30 umutinyi nigoro yo gatano kabere umwaka bw'ikirubere 2025 nemo anomono andonsi asoro mugusio mintongo kwani nga itongo mo church na yure nelinga itongo noga ya sema mbia bono ekerango kwaligania somurobeli nsoko bwakire elitobe amonaye ko chakira boni go mwanchumurigeli go ika isato nenusu nigore asama bokaito elitonyara ko batoko agenda bosio na etoligereli nga ningi kelitoko nyara ko batoko kora sobwamo buno mugusi asema mbia bono bali bachiete asokoligereli nga litukulia lero nkiri ko bali ko inyorwa ligokora mwanchumurigeli nigo bagoteba ne TBT ekorokunga Thursday yani no kwenyora magega nkikelikiwa iberi go gwetera nabo igo mwanchumurigeli ekera kwenyoire kwanyara kaba gokoranga kwanyara kaba gukubika kiregento asobosi bwa ona kwenyora lero nataka kora rwe challenge asini ni semba mbia bono kera nari kaba ngoswago chagaiga nabulia basaye bane ngokora na barwe mirimo gaiga ango J nabo igo Ibrahim na boli mbainyoreta abasani baba basomete na barwe nursery school anyora Ibrahim agonte binanyorete babire pakaga ntebinga baragwe kera bare gokora school ya bare nursery bakolika chinamba embaka Z kwa ubalenge byegwa badembale chinga kiechu ni chinko bichiare ngora kera wakiru kweguya sana sema mbia bono dotebye Margaret by the way Margaret Kamati, do you remember abasani wasomethera barwe school e nursery miakeli yakale na bego to kambaro abande okonyora barale but is good also konyoranga nyalebe ntu alengene school konyora batatu wala kera barenge nayo nursery yortonyore ngana bokonyara kaba gokoinyora obugima bwawe se kwarule semambia bono namba ito studio gere 0788666663 yanatebeti gungango tebia seke gusigere enoti sano ibere sano isato isano nemo
isano nemo nande isano nemo nande isano nemo nande isano nemo omwali okoreri isatu inere namba ito studio semambia bono nabakogenda sensemilia YouTube onye kore asomo chioyo Nairobi omwancho muligereria internet ni maete Nairobi naroche nonye nebinyurekera na chiete nkanyore line ye internet nendete kubiko ikaya asensemo yabo machoge bambia bono bamachoge smoberete ebegore chinsemo chia magenche igore kenyenya chinseme chonsi pina bogoto tebya soberete lidoche nara ochire koranga unyoire bwango sana basandi bayasomete na baroti ndara igwango soko bwakire hello gibwakire wancheire gwabokire onyancheire nayo wancheire na incho ngancheire nabokire bana tata no minyete gata ndere kumubaga gutande nga abo gutambana gotogoki togotebinya sambi yamono na bali bagotwariga na barutu abakire mbiya mono esoko tv yosi pita to bancheire ngagete mbiya mono sana twancheire Margaret mwana kebati nana kumwiwa kebati noale igaro mutimo komoki diche mubuli senambeli ya enje motebinga kera gwachire katari gwakwana dali koboli abasandi bawo bo mwaka kigwarenge nasari by the way nasari kakingala sana lakini yenda bana alenge na barabwo nonjali magara uyanige waki na nyantama mogaito sakali mogaito yani sigabaki okay asante sana mwaka kiolengo huyo mwaka kiolenge Margaret mwaka olenge 71 bamintongarake sawa sawa asante Oko bainyora aya asante sana mambingia. Oko bainyora batatu na bokotevya asemambie ye namba ito studio gere 0788666663 inere namba ito studio asemambia bono ekeratogenda teko batukuligeri TBT Thursday ni nkaitenga Diana ngo chara totebinga mbarabiera inyorite kerachia butukire 20 neye masemambia bono ntagete kurara bali basoira somuro belie semambia bono babo Colton utona abarorire Grand Dennis no inyoleta abantu kwarenga barabu nasari emyaka eli amaega Barnabas kebaso ontebye no bainyolete onye kuinyolete nasari eli yawo wasoite skuru nero liriero ngoli akabugoli gwe netegemea mbale bachiete skuru chinga kichiri chia maega batale kubugoli erongoli bara bachiete bakanyora lero mate togwakanira kwanyora erongoli kwa na nwere skuru kwanyora echae nere skuru matukali ya maega wala ya lenkoro na ukubugoli koru ko tabugoli tinane tebuga disukali na ndo irani wakire biyaga kwa bogira mawa wambiere Sabina nane nalikuwa linge nasari. Aha. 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 Asante sana tiganya sana kubalinda. Mbiyamono sana, thank you so much. Mbiyamono. Tuchakire ndogo. Okay, mbiyamono sana kigusine gitu tokora gosoma twensi mbiyamono sana. Kuruchise mecha mawawa kwenyuire nasari iyo mwaka bwili bwe ya mochimikia na 52 na isana isatu 1978 nachiko tema koboli Gen Z gaiga ontebi nyoli aba form 1 tebi aba nasari tako banyora kinna boroche
paka bainyora nitemiakeli ya maega rero bakuri skuru mbariko babakumanya nese bachire gochi chiabutukire 23 semambia bono ekirangendete gotebinga na bogontebia asoberete na nemono totebie ning'ori okuinyora semiakeli ya magega kira kwarenge skuru ngai bari bono iga bande andonya nsachinde gotagete bali mwasomendera bakoligia nae muruka bono mambio batebinga inche na inche na murukire iga na bonta getendigi bali twasomete na barabu asemiakeli ya renge ya magego mwancho murigereri skuri ya nyasi mwamwe kana sometoro basani bana bange baroro twasomete na barabu babo Justin bali kurukwenga kiyunga babo Justin twarenge na barabu twarenge na babo Rose Chogo abange sana timu ili twarenge nero tugatira nero ngocha ngora kera tuikanchira na tukabugulia abande andu mateliri kare kera kware gosoma mbale bakoirora njira mumira na baro kwa babuguli mwana kwagenda na baro timu yonse noere ase emambia bono mwanchu muligere kare cyabo tukirista kemero ngebere nenye maiga ichensa 12 tigaturagenda umutimo kumusinini tukwirana ande tosoe asamayi nabo igona batuguna kwagenda kuinyora ninga ngai bali bikwasomete na barabu ase nursery school baberete ase mambia bono. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tubonesegi ekerwei kirensinyo ogosemeria nkoro Walfit Health Center ni ntomwali bomuchando Egetabia ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya Walfit. Inyagitari ya Walfit ya chagete 2005 asomucho karatila. Ase inyagitari ya Walfit nere inyagitari ntangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekorukunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari ya Walfit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaile.
twatumia enjire ya kawaida tukurukana conventional medicine, twatumia nutritional medicine, na ndi twatumia ndikunga international herbal medicine. Asili gitari yeito itoko make sure nga twakorire diagnosis, twamanyire mechando yabo bwate mwekere njira ya professional laboratory testing, twamanyago kwa mariogo anye kwa buli bwo murembe n'ekindwari cy'inkongo buno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantibu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange n'ichiro ya Marigiti omuchishobo Songo. Wose twakiresime asi number 0722245763. Daktari igakurwaria maroira ari complicated, abaroira bagocha barwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo, umuroira akwenda ukura matukato, lakini ekero bakwira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba buyenete. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeketi bya kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro yeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere nabo igabange nabanyika eriko kwanero okweboye chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimi eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Ekoro yeito imeye Nsoko Ekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengi yagire ngumanga bunalero Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kutstana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ndigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 20 atanabera seiki. Mwancho muligereri Nsoko TV chi county cheto ibere chiagusi account Nyamira na account ya Kisii anene mono ntonyare ko batoko genda asibali bali chinse mo chire isiko ya semo buna ichana kuru Mwancho muligereri omugusi ora sensemo ya nakuru liba koigwewa na nemo nonto nya Eldoret no mugusi ora sensemo chil nyara nyara ko baga koigwewa Mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda asibali barasa masamba na chinsemo chia molo aliaso mugusi yale enuletie tonyare ko batoko ireke gusi oro no mugusi nyara ko baga koigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko baga koigwewa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri senige Soko TV no gotochi ko batogokora eke igekoro geito tonyare ko gukora asenchera bwenerete Mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino Mwancho muligereri tonyare ko batogokorareria okorari kwanya gusira asenchera ebwenerete TV oboroso bw'omugusi ine asama kia ya mbireo seino mbireo
samatuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kiomogusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera ritukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera rituko pamoja. Eye Nensoko TV Uboroso bw'omugusi. Chetrista kemeronge tatu maiga chinsa ikomire bira semambi yabono na ndekire kitariki nagatebe cyo mwari w'umutinji tariki kemeronge tatu tinyo gatano kabiri mwaka bw'ikirubira 2025 na Diana ngakikwabukira tongo mwochochi tongo noge igoro nkwale nkaiga nkwatwa maiga naroche kamati ya rueta maiga lakini kamati ya chire 1971 kirasi 1971 yenyoira banta sometana barwa school turangi wa innocent 1971 achakti kwagura. Okay. Aka onyora busani asometana barwa school 71 kwenye wachakire kwagura 1971 kwenye achakire je lituko lya lero TBT elitali Fool's Day mate tavauti nero ya Fool's Day neli tukolia TBT bwana akerogo teba kwenyoire 1971 ngana alikuwa alikwagura on kiro monto na baro china maisa yenga ubulimo mbuli buya ninyo litekera skia abantu basometa baro nursery gose primary gose high school nursery bana someta baro nursery ninyo te batatu mayito taite maite swaberete babere ni maitas bari oyomo muisikenere nta maitas lakini abamura ni maitas bari by the way semambia bono onde bwensi bwate simia a scroll yali gyumuntu onde bwensi basomete na school ya class ya nursery akimwakire simu inere legend ya kurocha kerogo chake school nayo kayerora na class 1 class 1 nere yikubwata ndigo chiabo kanya mutarareta grade 1 nande likare school kero tare kware kogenda gokware kurabiko kobokoga onye tugo ikimuina yandora gonga katora ikiro kogenda school ndende ntuikete as report form alisina teta bantu mbaligeretie ga report form ni kwabogire bya abokire bya innocent no nyama kuba kaliga makubararo okay pole sana tigato chake asensemo yabaye amaye semambi yabano mwancho muligiri tukomanye tochaka na roboti rutangania sabobsa ababa banyanyimbo kurwa se county ya Busia bagendete nubutuki kubwatekana no guitwa ku musacho yo mobwe myaka 30 oyo samalieta kurunga Benedict mwege kolekyo nigo kianegetigwe ase kenyoro kia Egati ward ya kenyoro kia Ageti ward ya Enkorom Teso na ensemo ya Teso irianyi county ya Busia mulikyo ito eno kugichana nigaro sitio roboti rokubwati aba obisa babanyanyimbo ase county ya Busia nigo bagenderete gokora obotuki kubwatekana no goitwa ku musacho yomo bwe myaka 30 no yomo ase amarieta Bernard Otieno egekorekyo nigo kianagetigwe ase kenyoro gia Ageti ward ya Angorom Teso ya irianye county ya Busia korengana no morugio ya lineti akinyi niga koerera buna abakageru abubo boiti nigo bachakirete ase nyomba yo mwamatobo ase boigo babete bagosaganwa ekerekyo nigo bono mugakoye abete tweme yuna gosiria obugima bwaye abuo walichangulia wakaenda kwa jirani wakatoka kwa jirani wakakujia kwangu
mlango nao tulikuwa tumefunga, tujui vile mlango ilifunguliwa. Saa zile walikuwa wanatoka na simu akikimbia, time walikuwa anaruka fence, mmoja amesharuka, saa mwingine bado bwana wangu alikuwa na struggle naye. Huyo mwingine kumbe amekuwa na kisu, ndio alikuwa anamdunga na visu zenye amemdunga hizo 6, akadungwa na kisu. Hiyo tema alikuwa na struggle na huyo mwenye aliingia kwa nyumba. Huyo mwingine amekuwa juu, kwa hivyo nayo alikuwa analinga mawe. Alikuwa analinga mawe na mtoto alikuwa hapa, so mtoto akadodge mawe kabaki hapo hivyo. Alitoka tu kana niongelesha, kafika kwa gate. Kufika kwa gate akalemewa akaanguka. Omwamatobo Samuel Katenya nigo aikiranete asenseme yine koenekia egekorekyo, kwa sababu hakuna siku nimewahi kupata amegombana na mtu ama amekasirikia mtu. Huwa anatabasamu na anakuambia mchungaji, wacha hiyo tuachie Mungu. Kilichosababisha kuuawa kwake ni vigumu sana kusema. Chinga kyeche omobisa kurwa sekyombekeria gekoigerobane bwa mwanya bantu Human Rights Defender Eunice Adhiambo nigo aikiranete asenseme yine koenekia egekorekyo. Busia County mambo ya insecurity iko juu sana. Bodaboda wanauawa, vijana wanauawa, watoto wanauawa, wamama wanauawa. Sasa sisi tunauliza tunaishi nchi gani? So sisi tunaomba tafadhali tupewe usalama. Tunahitaji kulindwa. Na si ati tunabembeleza. Tunataka kuona ya kwamba hawa watu wameshikwa. Sababu waathiriwa wamesema wako na evidence kwa simu. Na tunashukuru kwa sababu madisiai wamekuja na wamecollect zile evidence zenye wanaweza collect. Nigo bona abanyanyimbo bagenderete n'obutuki kubwatekana n'egekorekyo kyoboiti. Ingo reporteria Ensoko TV ninche Enoch Gichana Mosinto Onyambane. Naboroche mulikito muna anyara ko bagagutumanya roboti ruo goichani kurwa sense mejo annamono kurwa se county ya Busia mbia mono sana Enoch Gichana asoroboti ru tokogenda Busio amate ya mokurwa location ya Kiang'eni egotoka se ensemo ya Nyankono ewodi ya Mekenene bungi ya Borabu county ya Nyamira nigo echanete chinga kyomongi na hwe miaka wenka yabo abagagusire bwi mabwaye gwetera chinchira cyobotutukanu nigo batebanga nigo mongino yasire bwi mabwaye mochakano bwike yo mwancho mulikito Vincent Munda niga igete asenkeyo nagotobekera orobotiro kubwate Jenio minta taya nero mai to lenge ntu mama nero bana kanyoro beire mama sengenjo katoko marange nero to mai to tebi mechanda yaito nero tigetu bana nero isa ya tigete sagune isimna baere tugegete nata umuntu uri ogokorete egento keria itinki ari mwathani omorogi ngira inu nabagusi ari mwathani omorogi na indamente tebintu geteti maitimbirebi nase enkeye eamateye nigere na magombo amange chinga kibagendete guichana buno mongina bwenkeye Jeni Mirera oyo orarte asichinchera gitamanyikane tibuya bana magano yo goikera yo inchembara la tenga nyara nyomba Jeni nagendete koi konyoro yira konyaje ni minto yira bana okoyo kondo okomanya Konyora Jeni atarasire obugima bwaye umurendi bwenkeye niga abantu bamuchiro butubugukira ritwali aramisi eikeria na kumuita gwikagasire obugima bwaye na gutiko muberoye kegita ritwali gatatu kurwabo umongina bwenkeye nigo nerasire obugima bwaye asayira kare gitanda kiaye ehamate yare gwete para chinsa chamambia nigo yarolerio kiri kurwa senkeye abwase bate birore goserio kirio ndike goikagoso nyomba abwase banyoro mongina Jeni oikire gosire obugima bwaye nege koreke giatigire eamate yaye kere no bwabo bonge no mongino konya koni chingeni agora atu working agakole bintu byaye on rio bongeni go basomiria abana bantu baito tali monto bale kwenda kugura bintu byabo ngabache gosomeria abana babo korwa butimanyeti na timati kinda tebe mana go tukumetie naja na yakala tobi Nyasa ole goronta fin. Naende manyekanyo bonene bwa bororekane asenge nyasa ole moyo. Ehamateye nigere na maborio amange buna kai bali baikrenetie oboitio bo baeterete gwetera buna enkeye nigere ne merangu yegichuma na indesiekire. Koranti na strain tibuna bato tebetia ba monyoreta akichomeka na bokora alikuwa ameshika mikono hivi. Bokora ngo straga alenge maybe kama walikuwa na nyonga. But
igintu kiria nti akoreire ni kibe eba no nanti uchire kongetwa na kurete no mwana uyu minto uraire na kiata igwete buna anti okurire nkongentwari mutoto wetu akusikia bakekere birore byatirari nari umwana umintata banaine kuruburire ntokumanya igorete umurango igwire omugambi bwensemeyo Erkitito nigo aenekire gekore ekio abwasa atebire obotuki ase gekore ekio nigo bogendererete uchunguzi negenderete ikiara one arrest yabamed bono umuntu nabekirime uchunguzi genderete kubainisha maneno abantu tukubatebi ng'a ekero batagete emechando yatokeire gose batwarerio mang'aba n'abajirani gose abamwabo tiga bacha bakwanirana gose barenta uchumba ase abagambi gose abantu bekanisa so tatu bagamba mang'ana ibaigwana moremboga ntubone serikali mbona nare gocha totebi ntubone tokonya tamana kurwa serikali totebi naki ningi kere serikali nare te faino pa gocha kutukwana mang'ana bando tokomanya goikere bana maina ntranya na machifu but our God who is in heaven na ni natorokia mang'ana very soon inkoratore ekene kia mang'ana yamateye nigo boneganyete getambukiro kyo botuki kurwa ase serikali gosengera tomwe sobu gotaka kumanya buna ninki gya sambete cheni karaire ase getanda kiaye Vincent Monda, Ensoko TV. Mwanchimurigeli nande twiranire ndoche Diana kwegure buna bago kwanira senseme itiga togende guchibusyo asamenye banya bisia ewodi ya masige eyo gutoka sensemo yebunge ya West sensemo yebunge ya Bobasi nigona barube sogeti na kogokera obokoreri bwe dispensary ya Nyabisia asikil bakabago kwanira buya mono guchia somwe msebwe godi Jacob Bagaka asemeremelia aberega kubakorera nigo banyartiko bago kwana ngo kubwaterana kwa ino mugabana bwe county ya Kisii Simbarati nigo banyarko bakorwa obokoreri buya guchia sensebe tigatorigwa amenye abunki bakwanteli tukuligoro bagukwana senya gitari ya Nyabisia iyo gutoka se wodi ya Masige West ya bunge ya Bobasi account ya Kisii niga bamenya ubanyarire bakogokera obokoreri nyagitari iyo yanyarireke kuba asobe go banyarire bakumwakero mu MC bwe wodi iyo Jacob Bagaka na baigo mugavana bwe account ya Kisii Omoske Paul Simbarati asoko nyara kubainyora na kweneke buna nkonyora barububwenia kurko Julius Ngaki chairman utemeza se nyagitari yito health center ya Nyabisia ngwaka ngambi ya mono aso mo MC ito Jacobo asiga asia kortenene ikagera kalenta nyagitari abakabwatira ni gabana yito Simbarati ikagera nyagitari yiga chaga erego konya mono buna bono ndwaritiga maguru tindi kunya kogenda gukia are abego ya ngama yogoga bakana kore nakonyekera hangege ankuraira nirigaki musimi woito baga kambia mono yenya sago sena ndatumente baba noito nya saba mentere kamogosoka nande kamogosoa ekiagera moinyoire gase tuarenge tutabwate nonya ne nyagitari mwato inyoire ero gotokogwene rigugesieri mongina gwekurura iga oicha wocha oretu ne pigipiga ga yaswa ne chipara kwa chibet dote bi Simbarati na Bagaka nga imbuya mona so kuwa abantu banyabisi nga watokoire sto bato bokongu koruru yachete ntubona urne tuani orete abantu banyabisi konye tuniro ko ri ninko emiri atambe abamenya bunigo banyarire bagoteba buna kubwatikana nerombe nyinge yaboroirabwo bagochase nyagitari iyo nigobona babulira serikali ya county ya Kisii kweneke buna ngochire komenta amalio gase nyagitari iyo ilokero muriro kurwarigwa anyare gakonyora ase kurwa ase mu MC ito na gabana na ba minister bali batainete nyagitari banye bateme kunchukana batolentera amaliogo Mariogo na araga kunyaku aguika bungu kake igo twengwancha moto Mariogo linda abantu baitu basabigu weiga bamenya bunigo banyarire bakuburia serikali ya county ya Kisii kweneke buni nyagitari ngo chikuruero bubwenia ase chinsa emerongevere nainye gavana yaitu ile gitari ye no amuna kwa nyigore to mwako yo angumutinyu kumina limu
tomente chinsa kyabarwaire nabange bagochagaine mugabana kware gwanja nande iga anye konyarekana osukume nande kidogo torenga nto kolegas 24 hours esengencho to kolegas 24 hours kero muntu bona no kara borwaire mboli gochora ngambo tukose mugaso tinaro kanyoro rware botuko chipiki muna chirachi parando chimesete ona bakanyore no ne pikapiki ya moikiria orwari gukurira boigonigo basabire guchikwegwa chinyumba cyabasubati kwegonkia na boigo chigwodi chiabarwaire murata konye gyoka esaguri nyagitari kinne kirarake mware gwanja mutobekire chi ward mwona na reba ward ye mu kana ye mu ne chi ward kinde chamera and female egera ba ne la ne reparatori egera abantu bapimiru weiga nande bakoraki twatwara inpatient sababu asintubwata nene ko reporter getaseni gyan Soko TV nchere tana Porinaris kama numulikito Apollinaris akama sorboti rubu na kwa rugule mwanchu muri toko genda busio abageno abe kanisa yegi Adventista kurwa sense moya nya usivisi wani nigo baichane irege konegyo oboibi ekiabage okolekada naboigo ase mitambo ya system elia yokosokelio gia nyarako bage koibona makondo ase kanisa yumwanchu murigereri nigo bono banyarako babago kwana nabalikia mangana nagotebanga nigo bono batagete bali banyarako babago ira ebinte banyarako bakumanyekana naboigo ase banyarako babago saba bali bwate omoyo muya banyarako bakubasira Egekore kiuboibi ekiokenekegwa ase kanisa yege Adventista ya Nyosia visiwani nigo kiagikeligwe bororo aya maega yabegenwa konyora ogwakwa maega y'imitambo yabo koibwa ase baganirie ebisasimiro gosikwa abantu bajite bagasoa kurwekera maigoro bagatandura ribati bagasoanse bakarusie GPS system chons pi bakaira wono gwikera muna wono tokwa iga atikende gyonse. Hiyo ni kazi mbaya, mtu kuamka asubuhi ama usiku na wenzake kuja kuharibu vitu za kanisa. Sasa hivyo sio vizuri kabisa. Tunawaomba kwa wale ambao walifanya hivyo wasirudie tena. Bagukwana nigo baboria basaye gwetuma ile kwenyorera engere yabo yakira lituko asebene kibuna nigo abange bagoche kanisa kubwatekana no mongoso w'emitambo no ase kanisa ento bwato muchando geto monene lituke limo na abayi mogete bagacha bagature ebintu bye kanisa abasaye bangira okora chigasi chinkong ebataete banyore ebintu biri raisi lakini ndu aso gusaba wito noko onde bwa chorore ase ebintu byase bikoni tigate mato chunguzere elinde tonyore ebintu bikoira ntutumeke ana magosa manesa na soko ibere nyumba yomonene. Watu wengi hufutwa kuja kanisa kwa sababu ya mitambo. Sasa ni vizuri kuheshimu vitu za Mungu. Hizi si za mwanadamu, ni za Mungu tu. Abantu nigo babuligwa ko bamaiso hanene asokugura ebintu bya second hand chinga kibene kebuna nigo botuki bogenderete to gwapirisa abantu baite ko ebintu munebi mbinarire bagusabantu mabwate naro yoko ni sabantu muna ba electronics igokora ateme ko rondo korenta gente sore tema ngo komune nkyo manyenga ki egende kingayi ngaikerwete ko gera muna togende tugungona gukwana iga uchunguzi neko tekinegenderete igokora to information yo na notara kenga muyamano nonya nabo nigo abarai baboligwe gusira ekanisa eyo elio kogenderera chinga kibabwate emerobilio ao togo saba baishimiwa baito abako boli chikura simbara tichanda tema motokonye ntobwate kereke nego gochase kanisa una boni kama gacho nagendere tororo twalerire nekereke ne sana tema motokonye. Kitu tunawaomba mtusaidie kwa sababu tunaendelea na kujenga kanisa na vitu zingine. Sasa hizi zenye zimeibiwa zimeturudisha nyuma sana. Lazima tununue ndo tuendelee kujenga ndiposa watu wakija kanisa wasiboeke. Kerubo Frida, Soko TV. No mulikito Kerubo Frida nyegenete nga yakorwe kikyo bibi yakorekana se kanisa yo nigento kibente kugikeligo naboigo bali banyalta ko bakoire binte byo
banyara ko babakwira ni gucia se nyumba yo manene batebanga chitanguche ne chinyinge chiganyeta abantu mama ine nandi bintu nebinge biregendete nebintu bigendete ko babikoro kya abantu ngambara aba abantu baya tokogenda busyo mwalimu manene we skuru ya secondary ya Masosa AIC Selieta James Mugusu mwanchu muligeli tukoligoro AIC James Mugusu yugo toka se ward ya Nyamaya ebunge ya West Mugirango ime ye county ya Nyamira nigoli tukoligoro banyarkoba bakoba amona babwatani bechisemi ase skuru eyo nakonyarkoba bako semi abana abo iguru yenchira enya yokoba bako chikoba bako eboya naboigo nigo balenga sumu biga bwoko na nwe byagwa gochia sabana bali bakole buya ase amatemwa y'omwaka uliotete mulikito Steven Nyariki Mbunde nikera ntasense meyo na ko tobwatira orobotiro kubwati nseno mwanafunzi omukoro kwesikuwega naona somera tengaitera koikere birengo buna twekere iga naende twiranire bocha asinge yo bocha kuru as a process of giving back bocha sesikuwega tenkuru bocha kine school twabeire tokoyekange emyaka 3 yaerire twatagete program yiga rero ibo ni mwaka gatatu nene program tubwate tokoba tugocha kero mwaka asingencho tugocha kwiraneri skuru ndi yamono oiga mone community tasukuru kero mwaka tubwate program ire engai nao nyerero twalete mwaka gocha etogocha ni program ire nao Ogocha wetu etogocha amasengencho yokubeka namo twanyara kubi bintu kibesa nkenkeiga keisana kero keisanire gintu twagenda twakorera skulu bigintu kiritoraro kibweneta abana boiga mu skulu igonga se entunde ya gatatu twaba tokoleta chikombyuta twaleta mone photocopy machine erinde biche konyara konya abana na abayibuli ngambo ya mono asengencho twakira se skulu yiga erinde kuruba bakonyi baitu kwegeri abana igoro ye chikombyuta so asedi tukolia le twaleta chikombyuta se skulu gaiga twaira abana basome eko entunga kitu basomete gaiga mangana computer tale ngora so asa asenjera yokwire ni kuchase society school twarwete baranga mbiya toleta chikombyuta chigaiga gereto abana basome bachagwe kwanya kuchibose igabona asabantu bekenyoro cyagoti chak mona goti chak primary school tweko basabanga aba ba support abana edinda abana basoma burundu bachako tokwanya kenyoro gero matukachiri kuchibose. My name is John Tienobu, the head of the institution of this school. Today, we had an occasion of alumni of the school visiting with ICT or digital equipment, facilitate ICT integration in learning. We are grateful as a school community for the gesture. I, together, the pupils, parents, and board of management, we appreciated the gesture given to us by the alumni, and we keep on urging them to be with us throughout this journey. We also promise to make use of the digital equipment given and also to take care of them. Manchumuligeli ayo na yakurwa ase skuru yo asibye gwa byarka bikurwe gwa barokwa abakoro bagoli bakuru nga lumina ebe skuru yo broso yago tichaki LCK ime ya South Murango nigo besokiri na koena na gochia asaborokwa bali bali ase skuru yo chi computer chibate bire kirabe bagotumeka ase ama sombabo manchumuligeli nigo banyarka bagotebanga inenchire yamo yokwire ni okopoko gochia ase skuru yo kurende ngagerete ngomugano noro yo orura sembe omwanchumuliri twatwerenere omugano oliolenge gwe skuru elia secondary ya Masosa AIC James se mono mwanchumuliri banyarka ko bana barobu litukuligo gutwara chinga kicho kana nebya gotengo trara oroboti uru mwanchumuliri Parents, for one, I want to sincerely thank them. They must have guided these learners properly. You saw the challenge we had last time. But our students in our school, we didn't witness an unrest, and we don't take it for granted. We had met with parents earlier on, we shared,
And bringing up these children is a joint effort. It's not only our efforts. So as these students go home, we want to ask our parents to be near them, give them the right guidance, counseling, moral and everything, and also prepare well for our reopening. We're opening around 25th. And move forward. Nase skuru ya sekondari ya Masosa AIC yo gotoka ase ward ya Nyamaye bunge ya West Mogrango ime ya Nyamira asomo yega bukubatoke byewa ko cyaboroki wabari bakora bya asogote mu wa KCSE asomo akwetete asomo yego ikiranetiwe n'ababwatani ao abeso gati maisomarore na gukwanera na skuru eyu herense Kristo hebwente ko bage kwebo ya anene mono asaboroki wabagosomaroro James Mogusu mwarimu munene w'eskuru eyo nigabekire tene ninga n'ekikobetereri abayibori bene kinga boroki wababo abanyaruka bariko beka uniform chiskati ejire kinyenye nabayiga bamura mbago cha wanjero waboyigo kobeka tirongi kinyerere. Hawa wanafunzi wetu wazuri tuwaomba muwapatie sare za shule uniform ambaye ni the right size, na policy yetu ni kwamba for the guards the skirts must be short enough ile fupi ya cover the knees. So if it's above the knees, hiyo sio ya shule yetu. It must cover the knees. So tufanye hivyo, na vijana tumekubaliana ya kwamba hakuna mtu anavalia pencils. So tukirejea nyumbani tutengeneze uniform ambayo inastahili, na wengine wako na shida ya viatu wameniambia. Gati abagwatani bande boigoni gobereire nga nonyo muroberi ho CBC okire nerebya chimbwa chibwente koba chindonge hasaboro ko bari bagosoma asabate birenga okomina kwa boroki wabanyaruka ngoche korigereriwa. Baada ya mambo haya ya competence based curriculum, hii mambo ya CBE unajua yanaenda ya kitu yakienda na sisi. Baada ya kuchunguza tunapata wakati mwingine wanafunzi ambao wanaalikwa kujiunga na shule yetu kutoka junior secondary, tunapata ni wanafunzi wanaosuka nywele. Kama wakati mwingine tumepigana na wengine hata wakaamua kufanya nini? Kuacha shule. Skuru ya sekondari ya Masosa ya Yabwanko iga nigo boteneri bwe skuru eyo boiraneri mbya mono asaba Samaria bari bayesire tenga kiyomorro egento baboringane bya abayibori bakwanira abana babo ekere bachakire umutimo kori tukoriya rero. Tena ni washukuru member of the board and the PA for mobilizing the resources kuhakikisha ya kwamba wasichana wetu wanakaa vizuri, na ndio wamepanga kuwatengenezea dormitory mpya. Thank you so much the church, the sponsor, for gracing the occasion of handing over the site this morning. May God bless you so much, and we believe that in the course of next term wasichana wetu watakuwa na changamkia zaidi kuishi mahali pazuri. Steven Nyarike Munde, Ensoko TV, Masosa, West Mogrango, county ya Nyamira. Oyino mulikito Steven Nyarike Mbundo mwancho muligeli kurwa asenseme ya West Borango. Tiga togende no mugano bo mwelio aseli tukulia gatatu mwancho muligeli lilia lingeli tukuligora asaba director batano no mokuru ase chief factory chire ase orogongorulwa zone 10 ime ye county ya Nyamira. Bakoragwa no board member Vincent Atei batware tebi karo mwancho muligeli na chief factory anemona asensemeli ya tombe eliokoro totobu yabwo komenta chinguru asekemeligie cha nigo bakwanete ekera banyaltuko bagwikira na sechinsemecho na nemono bakanyara ko bagutwara chinga kina bali mulikito nande Steven Nyarike Mbunde tigairane no roboti ru mwelio kurwa ase county ya Nyamira. Nase bikare bigendete goikirani West Factory ao hasense ya Zone 10 asaba director bataronomo kurwa sesoni yubaikirana ase factory ya Tombe bagukwanekere kioni go bagoikere getambo kirogi factory ya Tombe komente ngeri inse yo munyakirogo James Kerosi asengencho ngatuatua robo nyobuya ndotagete folium eyo korukwe chae nyinge egere ya onigwe omwari bo mwaka oli mbaito banyore chae
inga nonye na bana bote yabalimi baito ntomaiti ngana aseng'encho gotamanya konde tia tobaenekeri ng'a ntu abamente bese kurwa chishiringi 24 togaikia 25 echi tomanyete ng'o omoremi nabwenete gochenchia mono kigima atoretere echae kiagere ebirero biaye biarenge ng'a ntoramentu bese wona kumwakire igoro gimotako moere echae kumwakire igoro oigwete mwakire igoro gimotako moere echae ikiagere echae nyinge nebwate faida echae nyinge nero igoro yoka ndirikoro bonus muremi oito motebie egento nabakonyora obwatire lakini kero oborimo buna bono twanyorera abange bachakire gosaria marieta bonus tekaiyo abantu abuna abaibi maneno mingi ntoraikera koraria ligoririe bonus bono egento togendete koinikare ekio omoremi nogotore echae yaye engiya arete tundu ba Tombe factory nero yatangaina sase West of Hill uwete morbeya gukwanekera ekio nigo boigo abadirekta abo bagendere gukwanera yabo kobeka na gosegeta gotora ukuya gwechae erio kwene king'eng'eri nkomentera so muremi abamura bari bande babito bari mu Kenya otoko barorenda amamu asegeje batetamu bakarwanirira kemeri bono bagate bari bagende kirere kitano ngene to batame kaiga ntuma babusi to gupingana tweka ndio kwa mtu gani nao kwa teacher na roho mwana tete milioni insera le teacher yino na yale inu ko hiyo hapa teacher yino okoli campaign yosi jai asoko tia balimi baito ng'achi factory ito ya Tombe ya chire igora soboni goita se Mombasa naenda asoko basegeta mononga batoletere chae iye kororokana ya keira se factory ito bagukwanekera ekio nigo boigo baragira bokong'u abanasiasa babire bagosonana chi factory ime county ya Nyamira lakini ase politics ase biasara byaito igego saria naende yare to bwama to basabare eye nengwana yabaremi bakoire chae ase factory ya Tombe goja bacha basoa ase biasara byaito byechae muroja mauga agasoa igusiasa agasira eka wanja asoa tigusiasa egasira naende mbono yachakire koimokerera igo egento kende kiabeiro muchando ngerianga abanasiasa baito otutagite basupport echae tariko yeke kiagera muna bono ekero bakoreta siasa ase echae iyo bakogera burimo bwabo bonge bwa gera abalimi baito babo bwata bachaka gusiria kemerie ne factory ya gatatu ya Nyareko bageko bwata chingwana chia bana ne mono hasi babere bakuikiria bana siasa ababere bagosona na kemeri yechae mega ye factory ya kebirigo na bego gianchore kubwatoka chingwana munecho kurase factory ya Tombe yego toka nse ya Sonten ime county ya Nyamira ngo reporter ya Nsoko TV Redra Nyarike Steven Embonde chumulili cha triste kaisano ne momaiga yense ya masema mbiabono asoroboti rumurikyo ito Steven Nyarike Mbunde kurwa ase county ya Nyamira no tugikira mwele Diana kento naligereri siasa yechae atebirwe tigwe siasa pekwe kwase bali bamanyeta mangana yechae bakwanira mangana yechae na babali bako bagukwanira sema mbiabono na namono roche initiative elia abaraya babugoiri bagutara se chief factory kageretenga insachindonye ngusana yale ngoro banyolere chinga kichingia chokoranga bakole stalemate irabe ase kemelie kiyecha matasa matukabwa ngo igatwarorera manga gosoka kurwa sobuli mibwecha mama yane by the way innocent kira kwanira ekemelie chai nandi kunyoringa twishire wike kwerenderia ya ebonus matukobuna kogenda igo mutinyi komiga so yo kiandara bakonyoranga bonus nandi yachire bonus yachire okay mancho muligele kana to gukwana igoro ya bonus ni otogote binaro chitaika chetrine sana na ibire maiga yense ya masema mbia bono kera toko gendera ndaso mutimo kumusinini elitunyara kabato ko yaligani twera ntogote binga ningikeli kere ase chigazeti esema mbia bono
Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kielibirira ugosenga kiyobokendu. Tawe chanika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi yao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autopat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bw'igekoro byito hasi tukumira nabaga kaba Samuelere nabuigabange nabanyika iligo kwanira ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yumugusi Tukori Aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero Nsoko ine asama kia ya mbireo seino
amatuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko tomocha Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Chumulili chetri chiteka 14 maega yense ya mo ase mambia bono dana togoso asense mu chigazeti tuligelinga ningi kere ase chigazeti kulenda soko boko kwa nese mambia bono nigombate egazeti ya The Standard mu chumulili noroche epeje ntangani naboigo epeji yo mwelio ase mambia bono Panjito murigeria na soko boko kwa nigombate gazeti ya The Daily Nation oche mugano monero kwa nanga the big losers in Funas Rise. Okina kwa ili nisifura mwanchito muligeni kwa tibianga ninki kwa lentre miensi ya Kenya na magutuwe chukunyata usanga gazeti kurende kiatora kwa liganera sense ya mwechi gazeti chiko yo mtu Innocent Onyango ala kumanchi heda niki chiko kwa lera totebanga lingana limwe muri ekigazeti esema mbya bono mwanchu muligelia kera tokuligelia ase kigazeti chonsto chakire ase gazeti ya The Daily Nation kukwarenga big losers in Sifunas race barai bali basiririe ebinge akera bono Edwin Sifuna anyare koba gabwe sokinga nguchale koba akoligyo burai bwenso mwanchu muligelia se koba gokoligelia gabwa ase chibicha ababekiroro nindoche egati yabo numurai bwense nimboro doche Professor Kithure Kindiki nindoche boigo oyo kurukwa omonogeli bwe bunge Moses Masika wetangula nindoche Musalia Mudavadi nindoche Gladys Wangana boigo ni muroche murai bwe kyama kya ODM oyo kurugmo Buru Odinga na sesemende yokobogo kobolio nimboroje Eugene Wamalwa ngamora Kalonzo Steven Musyoka na boigo ngamora oyo kurunga Rigathi Gachagua Martha Karua na boigo nindoche gali mwancho muligereli ekera bakoba bakumubike bicha omubungo kurunga Didi Nyoro abungo bali bagokwanera mwancho muligerelia kera bagotebanga nigo bono iga bagendete ko bakuligerelinga nigikeli kolende se gazeti ya The Daily Nation Diana mugano noro rugare ko bagokwanera igoro yeliberera ligendete gotogota igoro yechi billion ya 200 echo chikobwatanigwa no biribigorunga benefits cyaba koli emirimo be serikali nabo igo naborokibwa aborokye mwancho muligerelia yabalimu bagoteba 20 billion benefits for civil servants and teachers mwancho mulili nigo bagoteba nga nigo chigendete ko bachikole tumuchanda tokogenda ase gazeti ya The Standard esema mbia bono bagoteba nga ko bakongole kwebisete use ko bagokoligereli gabwe bichebe kiroro mwancho mulili neyo murai bwense kabekuyo Buru Odinga nabo igo oyo korukunga Rigathi Gachagua mwancho mulili yo kurunga Professor Kithure Kindiki nabo igo omwaziri Wycliffe Oparanya nigo batebanga okoboko ngole kwebisete ngotebindenga okoboko kwebisete no kwango onya bakonyole se gazeti ya The Standard asema mbia bono tiga tuligerelie nande boigo se gazeti ya The Taifa Leo mambia bono ni wao kwananga Sifuna aharibu hesabu Diane hesabu ya salikira sabu ya salikire actually umubunge umukuru wensemo ya West Mugirango Vincent Kimosi chiko bachinsa ibirengo cyale ase studio tete ko mubolinge sabu na maana ya salikire abarinde saulinkuru West Mugirango nanje abo kucha kuramboli ngake amara kini asibono tiga umushimi wara tatebe sabu imeharibika ekyo nakyo ekabage kwanira umwancho muligerali ase gazeti ya Taifa Leo asema mbia bono umanyanga kisabu yabirige usalika asibona igemeganda ya Edwin Sifuna nonyene litukuligoro naro chaba Kenya bagakorega into yikuru kwa sakasim yani egento kiligyo utakakoleta cheche nene okogokia estima yabulite sino yabulite mwarengo musunde aba Kenya kera bari kubuli estima yabulire kare kera tuakinete ngije yachigento 430 yagwe mama kera bwari ukigokera lakini igokwa yerendete
bande barari tembachi kumanya nari kurara nari gutoka kama gose ni lights watigete chire on lights ire chino sendi ekera bari go buri abandi naro chaba Kenya bakubulinga stime yekera yachire iga Edwin Sifuna mbiyale sekuligelia segazeti ya Taifa Leo kote abalega Sifuna bado salie sabu na boyo mwancho muligeli bagote banga wenda NTSA ikadhibiti nauli nchini bagote bange kiombekia National Transport Safety Authority bono nabagira achiko bage kuligelia nganga kichibes chigwakano chie fair elio gwakana onye bagote ba Nairobi buna boni gatogochira kubwateka negali elio kwanda gosineli bwe bona 700 borose nilibwe mona 300 elibwe mona 400 kubwateka nelio kogenda NTSA na bara chikoba kegotenira na kuligerelinga amaene chibes chiri chikoba chigwakano segali cyanyare koba chigokorekanaki chikuligereligu na maiso jitas in ODM ekiamagia ODM ono mwancho muligerelini gekorekana geote banga nigo kegendrete gutwara omwatekano na bono igo ekera milio dhiambo agotebekia mekyo nigo kegendete gusiria obunyamasi bwaye asabantu bali bari ko bago kibwatia boigo mwancho muligeli bwesomera mugavana okurunga badilisha bwa county area ya Nyandarua mwancho muligereli nere nigakori nte kurukunga konganya kurwekia makia UDA na gasoikia kia DCP use kuligereli gabudayana ni muroche Rigathi Gachagua gakumubekere gobi Kenya gaiga abarayimbare bamanyikanite go kubekere gobi nandekera bago batisire negobi nabo kunyara koba gokoranga future yago ya siasa yabere taken care of egati yabo no munyagosira Raila Amolo Odinga gobi okonyora barayibari babekiro mu murayo yobekere gobi ande go sabara babekiro murayo mwao ngo bekera lakini bono alibona mubekerega osoire nyumba soire nyumba batuka emerongene na 5 yo mweshimiwa okurukuga Rigathi Gachagua keragendete koba gakubarigania barai kulindelit kuligoro nabo igona ruche aba barai bali bakurukwa ba governor kurwa Sorgo ngoro Mount Kenya bakuruta chinsa sana chiamagana togenda se gazeti ya The People Daily asema mbia bono gukwa na bale the bill that could shake Kenya's economy umuswada norochi koba kuligerelinga kyogonyara koba kogonchora ense ya Kenya mwancho muligereli keraba koba bagokwanira se gazeti ya The People Daily nabo chikoba kogwesomera orenga local content bill takes center stage in parliament amid fears of investment, jobs and economic growth bagote abo muswada uyo chikoba kuligerelia igoro mwancho muligereli kibako nyara koba bagotumeka gosibali bako nyara koba korose content ya sense ya Kenya uyo nyara koba gogwikibwa bosio as nabo igo nigo bono boerere nga ninki kiliro achikoba kogokora tokogenda se gazeti ya Business Daily sema mbia bono bagote banga PSC bono nigo ya rule gente kuruku ya ultimatum gochia se company ya Ketraco babanyara koba bagokwanira igoro yokurwanira kwa omoteneli we kiombe kyo Ketraco ili ine committee koba yekurwa gente kurukwa ultimatum gosama tuko libanyara kwa bagokuru muchando ulibagendete kwa bakurwanira igoro yogochoru kumuteneli bwe company ya Ketraco mwanchumuli Ketraco ne gatie chikambani chiri chikonyara kwa bachiko igwe konda na koranga umuliro bwestima konyara olikoba wowikiwa ase chinka tokogenda ase gazeti ya Mwananchi tuasoire Tanzania bagatebanga CCM bono digo ya rusiri balia bale ase secretariat ya ekiamekyo isekulige liga Diana igere libuna bakulike geswahili kia sana mbali gosumboka bachiko kuligia Marieta yege songo ngabachiko jaira tambe CCM ya vyaka vigogo wanne secretariat barusi gwese secretariat Sifuna babo na baro barusi gwese secretariat yabo barusi gwese kia bagia chama cha mapinduzi na alio onyara kwa bako ligere kilio kupunguza ama kupungua ujazo gazi kwenye mitungi mwancho mulili Tanzania ngolera bale bada banga bamura weijeli amagoli ye chibestiri toko batogwakana oicholie gas na kibako baba gokwanera na elionyara ko bakoranga ningi kelie bako baba gokwanera no mwalimu nagaitire sensememo ekerali ko bakakolenda eme chiombe chego setugo yaye te ase chisemo agosomyo mwancho mulili nindoche ese gazeti ya The Citizen nero Mwananchi lieta Mwananchi asege swali asege songo The Citizen niko bata biringe kia magia CCM
kiakorira maunchurerio ase oborai bwaye ekera bagoteba nga nigo bakorire amaunchurerio aya gosibo bochori bu mwaka bw'echirubere 2022 gwikiama ekyo nabo igo kunyara ko bagokorigereria ekera ense ya Tanzania neregendete ko bagekwaga uchumi yaye ase amangana negati yali ase chigazeti ese mambya bono mwanchu mulina bukunyara koba ukubuguli gazeti elioganeti onyara koba gwesomera mangana mamwe munara batebiri kurende tiga ndara mwada yana libaga achake ne gazeti ya The Daily Nation mayekoirana tuligyo koba kogosirete ase gazeti ya The Standard. Pia masano mwanjito muri atokwira ase gazeti ya The Daily Nation page ya 4 haiganige ukwanira igoro ya Edwin Sifuna mwanjito muri na boigo egotebanga the big losses in Sifuna Sraiso kina kwa Edwin Sifuna tokumayuanga mbaroro baguchia kunyara bakonyoro muchando monene babigita marieta gaiga mwanjito muri asbagotebanga bono Edwin Sifuna oyole myaka 44 years nigabetika gukora mirimo no muskerera Morodinga ase myaka 5 n'itatu haiga abatukanyoro muchando monene usabanyoro muchando wetera soko kina kwae Amuraibu Samuskuri Samuel Tomo Konyoe Kiture Kindiki Moses Wetangula Musalia Mudavadi Oburu Odinga Gladys Wanga Eugene Wamalwa Kalonzo Musyoka Dr. Fred Matiang'i Moskerigati Gachagua Mosubati Martha Karua Nabego Ndindi Nyoro Machito Mugere Noro Mugano Moneno ya page ya 4 ne page ya 5 aigege ntukiri ukwanira Bautebanga bone Edwin Sifuna nigaba Kenya bange mamotebiri anyariga kuirikia bendera yobochori mwanjito muri mu mwako gocha ya United Opposition egaba tebanga aso mwako gocha abakenya bange nigoba muri kibuna omuntu urachikurenta monchorio imense weterase emeromo yayo mwanjito muri geria nabigo weterase siasa chae batebanga weterase myaka etane tatanya ka okore mirimo no moskerela Morodinga na maiga ya Raila Morodinga gusire bogmabwa niko amang ebinte binge benya tibigo nchoredwa angomono kurwasi kiama kire kya ODM tokobanyuke kente kene kya onchoreti no guteba buna egati abarai nigo bakwantire moskela Morodinga banyare bakubwatana ne serikali iri moskela William Samoei Twanyare kagochorwa asentunde yakabiro mwanjito murigeria bara yabange banyare bagoteba buna murayibwense uchukunyaraga kubwatana nabarwase okwene kyanga nkoreta bara moncho lyange mono asoko bakirego kirikyo mokonyi bu murayibwense nabayigo abawaziri gasika ke gazeti ya The Daily Nation na hotelio manchito murigeria ukwanerere igoro yoko kina kwa Edwin Sifuna nabige kirachete kisemo chiria cha Western Kenya egatiari abetega kwenekiwa ukwanera bari igoro murayibwense ODM party leader Oyino Burodinga mokonyi bu murayibwense kidore kinikimna nagotebi ODM National Chairperson Gladys Wanga muraibikia makirikia Wiper Kalonzo Musyoka mokonyi wo muraibikia mokonyi wiki magia Jubilee Dr. Fred Matiang'i Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi mbabigete garigati Gachagua mna nagotebi Eugene Wamalwa Moses Wetangula Ndindi Nyoro Martha Karua egati abali bago chikonyoro muchando asenseme yo kina senseme yo manchito media wetera soko kina kwa Edwin Sifuna aiga kwanira bane igoro ya Kenya kwanza asa Edwin Sifuna tebirera tarigo chikonyaraga koboko ogosira ogosoko musiro murayibense kore no manchito murigeria okwanira bali igoro yo mokonyi bo mugavana we county ya Kakamega okorkwanga Ayub Savula gaigo manchito murigeria ni gatebire buna nigo yabeire threat okina kwa Edwin Sifuna uchiasoko choro kwayo muraibense ya Kenya ikiagera mwanchito murigeria ndebe no muwaziri wa Madam Musalia Mudavadi gotomutini baba waziri abigo muwaziri wa mware chize chisiko Musalia Mudavadi Moses Wetangula nigati abali barekorekananga bono oyo mobo nachikobo mokonyi bo muraibense ya Kenya kulene bono oparanya ochire yento kirwa gukwanira asoba chori bo mwako gocho mwanchito murigeria niye korekananga kiture kindiki nachukunyara gakuruswa sensemeyo igwitira asisemo chire cha Western Kenya yento gekogera banyare bako bagotonyora chikura kura chinsemecho gwitira somura ibenso mwanchito mugato gotebanga bono okobwaterana kwae enseme tukoroganga broad based government nigo bono yabeire kegoturbanirwa gwitira asoko genda kwae Western Kenya mwanchito murigeria Edwin Sifuna negati abarayibande kurwase kyama kirikya ODM
banyare bakumusira Edwin Sifuna na kumwakira ekoko. Dr. Buru Ginga gaigo Mwanchito Mugira na Gladys Wanga tokomanyigwanga okorwa kwae Edwin Sifuna kurwase kiamekyo nigo kiagereta ababunge bande banyare bakumubwatia ekiyagarire kiamekyo getatwari chinguru ekiagera boigo nigo egochikorento muchando asogo bargaining power babwate yogo twara chinkwana no koigwana nekiama kirikya UDA banyare bakwewo mo konyi bo muraibense kurwase kiama kyabo nabigo abawazire Kalonzo Musyoka Mwanchito Mugira bagote basama tukabwango iga nigarorekanire nga tariwe sokya bya kurwase kiama kirikya United Opposition korende Edwin Sifuna nigairire libagadia nabigo niye kunyarikana nga onye kago chia koba flag bearer Kalonzo Edwin Sifuna nigara chikoba omokonyo Dr. Fred Matiang'i Mwanchito Mugira togote gwegero yoko ke magiga yoko kina kwa Edwin Sifuna wetera asogotara chinsemo au nabega Kenya komwakire koko tokomanyigwanga bono nigara chikoba tali mokonyi o Dr. Fred Matiang'i korende nigara chikoba running mate ya Kalonzo Musyoka Mwanchito Mugira kiaraga gatogote bwanga Kalonzo Musyoka negati yabara ikurwase kiama kiria kya ODM nagaigo egati yabara ibari bakwamiria serikali nigo bamuiro koboko Edwin Sifuna abeka kubira running mate ya Kalonzo Musyoka bawotibangane rwate potential Musalia Mudavadi gaigo Mwanchito Mugira tokomanyigwanere nigo Sifuna arorekanire threat guchisemo cha Western Kenya igonga orusirie chance yo Mwanchito Mugira nabaigo asensemo ya Kithure Kindiki tokomanyigwa Mwanchito Mugira ogokina kwa Edwin Sifuna nigo kwa yentira monchira sisemo cha Western Kenya wetira nonye nase ebintu bibigende towekanika okukwaneka kwa sisemo chimata karwa tokomanyigwa Mwanchito Mugira ogokina kwa Edwin Sifuna boigo nigo kwa moiro koboko Edwin Sifuna nabigo matakarwa tokomanyigwanga ase question yeyo nigo yabeira nekoleka na sisemo ya opposition Eugene Wamarwa neroganiri kwa deputy go running mate ya Kalonzo Musyoka kolende bonigo Mwanchito Mugira baote bangatari korekanande ne Edwin Sifuna rigati gashagwa wetera Selinda Mwananchi baote banga tari korekana mne option andonsi ekiagera tari go subscribe politics chayo Mwanchito Mugira tokomanyigwa tari ko banyaba nanchi politics chayo nase ale korende okina kwae nigo bono okina kwae Edwin Sifuna tiyo kumubeka rigati gashagwa andonsi ndini nyoro koyanero ligo kwanira Mwanchito Mugira igoria serikali kurinde boniga tokomanyigwanga oyo irekero gekyo ne Edwin Sifuna kyagera nigagendete kuyamiria serikali nabayigenyo tukiria tabire nachkwene kyabuna murayibwe nsargo chikunyaraga kurwa abisi abuna barayibwa Mwanchito Mugira na egento naro innocent aigakira umurai egento kirbago kwanira uchakiro murayibwe nsegento kirikya entro muchando ose gya turubani liboni ya Moncholerio nogo kina kwa Edwin Sifuna na kolende ta Moncholerio no enasi United Opposition tebaga esabu nigo ya onchokere nande yaberege go salika sema mbia bono Mwanchito Mugira kera chetire kitake 30 ne yama asema mbiye togende takabatukuligeria liali ese gazeti umugano bwedwin Sifuna na boigo Mwanchito Mugira nabo ko bakoko kwanirwa ase gazeti chonsi kulende tigadara kwanira umugano Professor Kithure Kindiki yole se gazeti ya The Daily Nation Mwanchito Mugira elitonyara ko batukuligeria torenga ningi kelikero kulende ase mambia bono ise kuligeria igango kwana bare igoro yoko bako kwebisete nkigiri bagataba Mwanchito Mugira okwana bare batabanga cold shoulder nigo bono agende toko baga konyora orobega rulia konyara ko baga asa kubekero koboko asa gotebanga nigo rukendete mokonyi bumuraibwense Professor Kithure Kindiki nigo bono Mwanchito Mugira ekeranya toko baga konyora libaga na konyora libaga lyogosoa asobisi yokobo mokonyi bumuraibwense na kulende kilba tabanga nigo bone kwamba kororekana magania yego se enchira konyara koba akobese abisi ebintu bigendete koba bigonchulelia asemberenene konyara koba bali gukwanira nga se obisi yo mokonyi bumuraibwense yale koba gekororekana chinga kicho mwelio yale korekana bwate chinguru nabo igokororekana omwegenwa bumuraibwense Dr. William Ruto nigobone nyorera sakongu asegotebekana tigire bweka gilbaka bagokwanira bagotebanga maiga yokourwa machukumu yakorwa se obisi ya yakoba agora Mwanchito Mugira nigobono yanyara ko bagekororekana nga negenteke mo gekorokia ubukendo bonene gochia ase umurayoyo
boyo ekera batebekia makia ODM kendete ko bage kwiyarigania na koranga ngaki yechikoba geko iralibagelio lyo mokonyi bumuraibwense bosibu bocholi bu mwaka bw'ikirubire 2022 mugano olikire gaiga ase gazeti ya The Standard na boko bago koerera buna bono Abraham Kithure Kindiki Professor anyaltukoba kakoegwa amalieta maya ekera umuraibwense arenge asogotiani gukwaye nigatebete Abraham nigo ale umuntu bwanchetense yaye na nigo anchete kubeka bakenya sobwamo nabo igekera nkumurigiria sama isane nigakorekana umuntu okoleto bumasense ya Kenya na koro kiribaga lia kiro umuntu konyora libaga ase serikali ayu namangano muraibwense abetega gukwana ekera ariko bakagutia nigo mwancho murigiri na namono kurwelio nigo batebanga nige bintu byabere bigonchoreri nagaiga gukwana bali chitaliki na lituko nabo igo umutienyi ekera ebintu byaba bikorekana ase chinga kichinyinge ase mangana abe aliako baga kubwata niguno gukora gusobokora bwe serikali nyarakoba gekorigereri guna koranga nigabwate sirene ne kwanya gochia sumura ibwense gukwana bali igoro yechitaliki 22 mutinyu gatanalimo na echitaliki 19 ekera umu rayo yomo konyi bo mura ibwense Professor Kithure Kindiki gete sekansa yamo chisemo chia Embu na kanyarakoba gagotene umurobeli bwo kurwe gwa gwe title deed kurende Diana no mugano kerole se chigazeti obotuko bwa rero Professor Kithure Kindiki no muraibwense Dr. William Ruto nigo barorekana se chibicha bale ase State House bagotebanga chibicha speaks volumes tigantebe Professor Kithure Kindiki kerata etokora kindi gionsi uise kurigereria tari kwebisa niga konyara kabaga osoka na gukwana lakini agotiga agukwana buno mugwakiri otige bintu bire shallow yani tari kubisa uise kurigereria boniga nkaitomo director ito konyora ali chibiche chyo achibeke chikorokia buna Professor Kithure Kindiki baringino muraibwense obutukubwa magoroba gosibugukira rero icyarenge kitaika cinsa cyetre sano isato igogo chakira boni gatubale 8 hours ago mwisonde gateba nothing has changed na boigo na inda natebetenga kintunki ugyo unchuleiri isekurigererie litukurigoro nigatebete kintunki ugyo unchuleiri na boigo isekurigererie litukurigoro ase Facebook page yaye nigarenge ase OBC yaye yure arambe annex na boiga sagotebanga nigara ete into ikurukunga chinkwana chokoranga ke serikali naba waziri bakonyara kwa bagakora emirimo yabo na namono asikilia gotebanga obosio bochikoba bokwaga cheke wanda gyogosibya maguta ime yense ya Kenya oyunere Professor Abraham Kithure Kindiki se 18 ya emirimo agenda tekoba gakora kurende no sendero meta abakenya n'abachege sana abakenya n'abachege bale wetera se chibya chiri Kithure Kindiki abegete bari no murayiwense na gotebanga nothing has changed orige comments gago na wego tenga abakenya bali batebanga rere post teri once ase once mono nensemeri yechi comment chiri bako bakuru ne utaite kende gyo enda comment section iye tewa dijolete embattled bechinga kiechio kurugunga Rigathi Gachagua no nere naratemete kuratebanga nchintu bwati muchando ndibwensi no muraibwense finally kere kamed the hour kamed the day kere bintu byonchogete tate toraigwe nkwana eya omweshimiwa muraibwense Dr. William Ruto kolende gadeta gatebunga mo director itonagenda takabaga kurigereri aiguneli yogi amanya ko baga kubeka kurende gaiga nabo kunyara ko bago gwesomera na koranga ningi kilikegenda takabaga korekana asobugima bwa Professor Kithure Kindiki yakira bako bago kwano mwancho murigereri igoro ya kilikegenda te ase Elvis nabo igo mwancho murigereri chibichankira abuna kire kitochi ko batawa koro kinga litukuri igoro muraibwense ngaki banyartu ko bakumbirana na Professor Kithure Kindiki so menye bwa State House kine kibice cyabegetu ari buno ligereti Diana olia no mushimwa Professor Kithure Kindiki onyartu kabako bekase page ya Facebook were verified keroko erolibwa tetik ne verified gwetera team ya communication na ndego yarenge magoroba na burochi chitaya nchiogete abu State House na endono eroche nero ne cholira abu mbakorekana ngamba bwate chinkwana egente bicha iyo taligeti kende gyonse nebi chabe getoro timati go senenchire ya moyo go calm
amangana agendete gusega asomete gazeti akamanyanga ngichiko bagikwana ekoraga igase gazeti dayani gento bakukwanira nkilinga nigo bono muraibwense akire tataliko bagagukwana kende gyonse paka abandu bagukwana nga ogokira kwae nigo kwanye kwabwika nigo no gokira kulia kirete ekera Rigathi Gachagua ari kurusi kwa visi muraibwense omate that was the time achete silent kera umjakato boko murusia Rigathi Gachagua gendrete ase bunge takwane tikende gyonse igo onyara ko bagwe somera mwancho muri ase page ya kane onyara ko bakora nkikirikera orokolende tigatorara atimati ko somo direct ito nyole nkwana kiyo muraibwense anyara tukoba tigarabe akobetobekera tuigunkia kwane tichinga kichekera ari gotiani. Asante sana. Tafadhali tunaweza kuketi chini. Asanteni sana. Thank you very much. Your Excellency, Abraham Kithure Kindiki, Deputy President of the Republic of Kenya. Excellencies, Mr. Speaker of the National Assembly, Mr. Speaker of the Senate, our sister, your leadership, the Chief Justice of the Republic of Kenya, members of the judiciary, members of the executive, members of the legislature, fellow Kenyans, hamjambo. Hamjambo tena. Abraham Professor Kithure Kindiki, as the third Deputy President of the Republic of Kenya under the 2010 Constitution. I know him as a dedicated professional whose commitment to excellence has helped us overcome daunting challenges, and as a tireless public servant on the path of national leadership. Abraham is also a patriot whose dedication to cohesion, national unity, and inclusivity is beyond reproach. An effective champion of peace and stability, and across every part of our country, and a loyal steward of our bottom-up economic transformation agenda, whom together with many others we crafted to take our country to the next level. Over the past 2 decades, I have had the privilege to witness Professor Kindiki's work as a professor, litigation lawyer, consulting attorney, senator representing Tharaka Nithi, majority leader of the Senate, deputy speaker of the Senate, the most recently as cabinet secretary. I can confirm that in all these roles, he has demonstrated exceptional dedication, high competence and professionalism, and consistently delivered results beyond expectations. Professor Kindiki is a highly qualified and outstanding scholar, advocate and public servant, whose career has been defined by exemplary achievements which demonstrate his vision for positive change and commitment to high... Diana, oyo no muraibwense Dr. William Ruto kera Professor Kithure Kindiki Abraham ariko bagagotia ni gukoira libaga yo mokonyi bu muraibwense ni gwete amangana abegete asensemeyo magana ariko bakomotogi biya sana nande bono igaba tebanga Professor Kithure Kindiki bagateba igo so close no muraibwense lakini siasa ya 2027 itali ndiribu yanabera mubekanda the bus abada siasa yetandire kwatumia
ndaitingira roro ngwira noro na tiga iroro the station gwa vero resege kai getabe sana Auditor General nere bono kwanire igoro giga ya makabeso enchiraba Kenya na boiga serikali ya Kenya gendete kabage kabesa agotebera ngo yugo kabesa amadeni nigere igoro na nigaya berega gokwano no musbati okurukunga naziga dhungu nigaro Auditor General hasago tebanga gwikira boniga nige kwamba kororekana amadeni na arabisire ataliko nyara kabaga gwatukuburunke ngakiabete gakobuguligwa na boigo mwancho muligekera bagokwana igoro yekiombe keligia kyare igoro yosangirire kwebango asiboni gagokwanera asechitali 30 cyumutinyo gatano ari mu mwaka wetete agotebea wizara ya ministries egosechi wizara chi department chi serikali nigo chi anyarte ko mwancho muligeli ko nyara ko ba chi kororekana sikilba tebanga banyarte ko ba koyegwa chi loan chi alenge wetani chi billion chi mi chi billion chi mibere 50 nomo enugutaisano neme ichibaga tebanga nigo chi anyarte ko ba chi kwananu elibanyara ko bako korera emirobili yabo chibese chi pogoikira boni ganchira ba chi komanyekana ngikeliga thungwa kwana agoteba iga effective public debt governance requires transparency in borrowing decisions, adequate legislative oversight, comprehensive disclosure and reporting. Yesege umuntu wike gusiga tebanga ekera toko igenda sama kabeso litangani nigetakire to nyara ko batokomanya asubura bunga ngakia kabesa ya nyara ko baga korekane birengera libiri ya nyara ko babiko bekwa ase ogo kabeso ko nabo igo to nyara ko batokomanyigwa ingikelie bunge ya nyara ko bage kwanera tebasa ko genda madeni mutara ya kwana se bunge nabo igo mwanchu muligerali ekera chibese chiakire banyara ko bakoligelinga kichya nyara ko bachiko ba chigotumeka aina mangana ale ase page gatana limo ili nyara ko bakogwe somera kolende to taragenda umutima ko Diana omuswati naro orasetu asomocho yo Nairobi ange nenyagitali ya Kenyatta National Hospital nigaro munyagitali okonyara ko gakurwalia amangana yebirengerali akorukunga Dr. Mutiso Victoria omuswati ole mwanchumuligerali nigaro mu director se ekyombegeli kya Research Africa Institute na boigo ke konyara ko bagekoligerali amangana yebirengerali na boigo mwanchumuli batabo obochenu bwobongo niganya tukabaga kora suli tukoligoro ase para ya Mawenzi Road eyore asomocho yo Nairobi chinsemo chia Hill ekera egotebekana aganyete egali yoko mubugolie ye taxi asiboigo bago kwaneranga nigo ekwamba kororekana mwanchumuligerali kekeire takanyara ko bagako raswa kitaraba yekomanyekana abanyanyimbo mwanchumuligerali mbarwe torobotri wabo koligerali inde National Police Service ngibabe tabagokwana kulende kubwatekana kilibate betenga nigo baga chakiri butuki libanyara ko bakomanyanga ningikerite aganyara ko bagakoraswa naroche umulendi olengya sensemeyo nigatebegali ye Prado nigo yabete yegocha na gopaki wa sesemo yebara nabo igo umukwana bwe egali ye taxi ye Uber akanyara ko bagagochicha nago tena maiga yegali eyo no mweli yo mwanchu muligeli bagatebanga boda boda egacha gosepigipigi egacha yabogoletia abantu babere egekagesinini akaigwa amasasi gakabagagwakwa umusubati oyo degati y'abakenya bali babere bagosiria obugima bwabo ase umuchiyo Nairobi babere bakonachwa bakoraswa ase omubaso igoro mwanchu muligeli nabo gasomera na namono bagatebanga nigara se tukuligoro chinsa isato chia mampye mapema mono sana lakini kintu kirino sentin kumetinga ninkekere tokoraso kwae na ningu yota itukomoraga nga ukure usosiri obugima bwae nana kora by the way muswati ga komenyokyo no yo kaberenga gete na ikerira asibali barasio okay lakini rende kintu kiria ekorokia nga bado tobwati usalama miense aya sekoligereriga iga page ya gatano kabere tokoira nango kwanerere igoro y'umurai bwense ekera koligyo burai bwense nabo igo mwancho muligereri nigagendete ko bagakomwebereri Steven Kalonzo Musyoka anyara ko bakagochicha elibanyara ko bakaba egati ya barabe bakobwaterana nere ekera chikoba kakurigyo burai umwaka bw'ikirubere 2022 usoga somaga iga nigo batebanga nigo bono Kalonzo Musyoka agendete ko bagakwebererigwa elianyara ko bagaswa as a broad based coalition na anyara ko bakagochorwa ko chikoba omokonyi bumurai bwense umwaka bw'ikirubere 2022 bagotebanga nigo bono iga bagoteba orobotirwa sokire rokorokinga abarai kurwa sensemeli ya Kenya Kwanza nigo bono bagendete ko babakomwebereri umurai bw'ikya kya Wiper Patriotic Party front party Kalonzo Musyoka libanyara kwa bago cha sobwamo na koranga banyara kwa bago ikaransa na kora bakoli chinkwana achikoba mu deputy president yoy
kera tete kuyarigani kwa ndo mutimuko narigereria a podcast here and I have to be very honest ebirengera limbire umuntu agukwana bya brainstorm obongo bwa sasemo ya siasa bagoteba bono iga and by the way nabo turase kubugura chibisi myanga ibere isato iga umugusi mwishimiwa Fred Matiang'i ritukuria rero aramwaga ndese serikali bagusimba mu bwati nakaigure kero kwa buri swali iribo igo nakaigure gesako kyabagere bagatebringa ase baba goteba no aguchia onya goteba east west want me tina bagusi okorra bane no ene simicha last week kero kwa ringi gusi batebetenga ase Fred Matiang'i akobera no bakobera where you will we will be there osea ende serikali mbako bwati no sentiment yaro actually toko irada tikera togenda ta sesemo ichi gazeti tutete tubwate chisimyangi isano 5 okobo mwengi goseyaya ndoliko genda matambe mono naroche umungwano yo mogotebanga umweshimiwa Kalonzo Musyoka na bagwe kaino mweshimiwa Raila Amolo Odinga andonsi asara tebya abantu bare kwetanchi milioni 3 bali bakumubwati kurumaga yaye togenda nigo bakogenda nere mbakumutiga lakini abarayibande na barati abantu babo togende guchiga bange babate bintu likogendoro semambi abona nonye nkwane yarengene nemono roche mwishimiwa Fred araiboka bono iga kekora ngura akamuri chisimige ga mwarorekana ko mubwati mono sana abatebi mambi tuigwana ni numurayibwense okay tigabwate baro tubwate baro abatebi baro twajolire libaga liese serikali y'umwishimiwa Dr. William Ruto ngogenda ndoro nchikoira libaga lyo deputy president y'umugusina mubwati tigatoraibo soko bwakire ngoto kwa nere okay sawa uyo kanire soko bwakire bwakire bya okay asante sana ejini bero kuyule Diana bana jiregira barabu kai goze batagete bagande bwajubulire bwakire hello oyo korago etegera soko bwakire amweshimiwa Fred Matiang'i bono mambigara umirana numurayibwense amotebi ngo baro mokonyoye no mumubwati Ruto eba tokera upeza na batebe na anonzi na bordo tokubwati asante sana soko bwakire uyo innocent nigo tokwadere uyo naftali kibagende kuruli omabo bitutu cha kino Kalonzo Musyoka isa kogenda semende yonsi yo magoteba na bakwana nabantu bae Mheshimiwa Fred nagenda nabantu bae Mheshimiwa Fred nagenda nabantu bae kingo jonje okay imanyirili byarore kadire soko bwakire bwakire byere gotogwa dere se babiyabo abantu bagaidire asante sana igongo bo mwenge na kingo babutorera bwange soko bwakire bwakire bya boro iga umweshimiwa Kalonzo Musyoka gotebekana aise ko egwe ticket yo kobo mokonyi bumurayibwe so Dr. William Ruto abantu bali bakumubwati bakabagenda nera I know bwati umweshimiwa Fred Matiang'i okay asante sana soko bwakire innocent na Diana kwa bwakire abokire buya mambi abono liboli na liyo lidabekire libono teko nyalekana ako yenda bweka mtoko mubwati pi okay asante sana biabara soko bwakire aya kamati ngaki yaba biyore biyande uraba mulito endewe iyo kona gotera nga enda yananya gwete ngango lichibulire lira buti gakotika igo
Soko bwakire. Murai bwense naba agekera basani bae bako nakoranga bakwana na Kalonzo na baba bwata ni bae baragendo. Okay. Asante sana. Opinion poll na equal. Azijikura jia JCB chiacha wetani irenga chialingi. Tigatote around 10. Royare kobanga nae kwalingi kwewe kula Innocent. Pero kora nale konyora siro. Yetaseni ekintu ale. Ya lero ntabikirwe kura. Ya lero ntwale kogenda. Mate se siasa ntwale kogenda nyenche ikora. Lero yare kobanga ni kura nale koegwa inale gutigara nchiwe. Araiga wako akire sana. Soko bwakire? Hello. Kwana. Kya iliyo gire TV na limo kutoko iwana. Kya iliyo gire TV. Tigategere TV tegere sibi. Okay. Okay. Soko bwakire? Bwakire byari goto kwanere. Hello, ningotegerera to murai. Kwana. Tatema. Okay. Dana. Kwaigure. Mheshimiwa Fred Matiang'i ari koba ne opinion iligo rakoro. Soko TV photo mambi tu akorira sobwa goiga kwegure. Kera wakora card sibatagete utigare United position. Ndabutoko irada karete tigatokorera ni by the way Diana. Kera tokurigeriga igamangana ye nchara kunego chikobage gochicha kobere kobage gukwanirwa sigazeti ya The Standard bagoteba ngumurakera nigo gendete kobagokoreta umuchando monene sechinsemo chinyinge bagoteba nga embule nyinge ne kagiri gochikobage gotugo chibusiga iga kolende bagoteba boigo chinsemo chia chinyomba chinde nacho chinchi chikoba chikobe ya mache kolende bagoteba nga bono iga umubaso usandie ndagira Maitingi turache kuli. Mono mwako gocharo che naliyo muchandurabe. Mono kura sinsemo chiria cha baringo ne chisemo chiria chinde cha naro kase actually. Tokoruse chibando naro che Innocent chibando nchiye tamaine. Taringa chiriko nchia berekire. Machiko nyoranga chia yete mone sauye mbure kobora. Gayango kwa nabali go chakiro mutinyi 10 wiko mutinyi 10 na kabiro mwako yembura ne chikabage go twenyinge bagotebera abeyel nino boigo ngo kwa nabali mwancho muligereri ngakia bali mibagenda te ko babago nchuro buli mibwabo gwetera awo nchuro likwelire na boigo kogenda asubuli mibuguru nga smart farming twakwane teli tukoliye gorogaiga tukaligereri nga kibuli mibule mwancho muligereri mugano unigole sepeche gatatu soko nyara ko bakogwe somera na koranga ningi keli keroro kegendete semambia bono onyara ko bakogo soma na kuligereria ngaki mwancho muligereri bagoteba nga hunger strike survivors see compensation mwancho muligereri abakenya mbale bataete ko genda busyo na konyara ko bagosaba banyara ko bako akanwa chibes chiabo ase kiliba tebanga nigo bachieto kwingata mwaka buli bwe mu chimikianda meronge kyanda nebere nigo bagatebanga ekera banyalti ko babakobekwa ase bitaseni byabanyanyimbo nabo igo baganyara ko bagwetere mechande menene nigega nindoche ebicha yoyo kurukunga koigi wa mwere naligete ogitabwe ukwanira mangana genocide so bwitibwa bete asense ya Kenya gitabu ikiningendete ko bango gesoma tato chakoro mweli nkikeli akabaga gukwanira gitabu kino cyo sangena into kagerete ali natate kuligereria se gazeti ya The Standard na yaligereri onye muganonde kororo na bongo banko ligeri kulende Diana totebinga muganonde ki obwate ase gazeti eyo ya The Daily Nation Mwanjito mwegera tukwina se gazeti ya The Nation hebi tuobiria use ebitaseni kurwa seria ya Uganda byasigetwe nigo bona bigocha kunyara bikwegoro mwanjito mwegera NMG Uganda tokumanyigwanga The Nation Media Group asense media Uganda mwanjito mwegera nigo bona bigocha kunyara giko cha kemerimo kuri bitaseni bitwaro chibya bete bigosiekwa nabagwe somera sobwa gari Saudi biro mwega se gazeti ya gatoni yo kwanira igoro yo muchando rasinyagitari tukumanyi wabani go mwanchito muligiri abanyagitari abange nigo abakoli boyigemerimo beshinyagitari Mechi County IMNC ya Kenya tukumanyi 22 counties wetera asabra ibo mwanchito muligiri nigo batebringa strike neroro
kaunti ya Kitui, Samburu, Wajir, Machakos, Kajiado, Tharaka Nithi, Narausi ya Nyamira, Nero, Mwanchito, Murina, Kisii, Tindachuragaiga, lakini Nyamira, Nero, Mwanchito, Murina, Nyamira, Siaya, Uasin Gishu, Embu, Lamu, Mombasa, Nyandarua, ikati kaunti icho abarayibabo nigo ba confirming omugiro bw'abanyagitari nabagiga bakora imirimo beserikali asti kaunti icho nigo baro omugiro ntukirwa batebanga engeri yabo turanyara ke wikiranwa nabo gwesomera CPG yagatibwa tomugano yo wega CPG yakane nigo bakwanira igoro ya Edwin Fonanaro nomugano Mwanchito Murienta itibwe somera sobagale nabigo omo senator Godfrey Ososi aigo Mwanchito Murienta kutokumanywa wano nigo barusigwe asebikaro birya bya Senate bagachire asitokumenywa ngani go bakonyorire allowance ya 15,000 ebon nigo chikoba reduce digo ika 7,500 7,500 wego chibesti bakunyara bagwa kan sharing 240,000 wano nigo bakuchwa kan kiromo tinyi 120,000 nebito binde twari guchukunyara bakunyoro Mwanchito Murigira asitokumenywa boigo Edwin Sifuna nanyara tiga kuruswa se committee ya Senate akaba kakuirwa Semeria Agriculture Livestock and Fisheries Committee Mwanchito Murigira moncheri ya betika gokorwa nabo gwesomera asobwagale ega CPG ya gatano na kabere basenti watako kwanire Sifuna asiase gagirere fadi sana gata ba committee kire tu aiga Innocent mugano ugara CPG ya gatano kwanza atura kwanire committee na kadire 240 echabe reduced to 120 ase kirege ikarabaga chire baka iro allowance ya 15,000 bani gawo kunya 7,500 yani kirege ntukiana chiro gatigati nigalinga se committee ya Senate ngaro chibuna kalingo lili abagaba na bakolera bwaba barayi woni ganiga ile tu se committee ya Agriculture Livestock and Fisheries Committee otokolera ale haki wala ugoyo ngogubu wajo ligereli gokwada bale igoro ya abasbati ba starlets igoro yekeminano kelikia Women African Cup of Nations Mwanchumurigeli nabo yasikira bagateba yekeminano gyokulyo bunyangongo bwensenkima kirabono bagatebanga nigo timu eyu yaito yabasubati maiga yokuri kigolinye nigo boneta kerego chikoba gekogosori erorenga kyo chikoba gekori ritkulia lero nigo baragosori ne timu ya Senegal asekimina ne kyo Mwancho Murigeli asomochi omoroko sekoba gokorigeria the team yabasubati ya Starlets nigo yarweta sense ya Kenya twegenete bintu mbichikobe biya kurinde biragenda buya togendete kubasabira tororenga ningi kelikegendrete sense meyu nara Commonwealth bono mambe Diana musbati naro kuru kucherono nera nabu achimbero chia chiribusato chia steeple chase Mwancho Murigeli ase Commonwealth Games tirichigendrete ali ya mange ali ase chinsemo chegosoli usechikosoli nabo kunyara kabago somera nabo igo nabo kunyara kabago gororanga ngakived na dio manyala nera tanya tukabagako yena chiretigiti yokogenda ase kiminano gie finali gyokonyara kaba gakobwa kilige gotebekana chimbero chirichie chiribu isano Diana ne chikatuni totete kuligereri chikatuni totete kuligereri nyamuganonde kororo nabo korantebia kulende ne chikatuni totete kuligereri ndara tebi Mwanchito Murigere Innocent ase page ya gatano 15 nemo okwanira irigori ebra ya elinino aiganige okwanira igori chinsemo au yanyatike gosaria kinga kiyanyatike gotwatukomanyugwanga kayene county ya Baringo korene okwanira baitibestiria serikali yabekire kwene kyabuna Red Cross negati abantu bali bachukunya kubina kubeka barobo konyi chisemo gunyara bali bako watuka kurinde bawotebanga embre ya elinino le disaster nande yontukega ni poboerwa tugani linga tunyare to kwirinda Mwanchito mwena bagwasomera sobagare bayigwase egazeti enara bakwande guri skuru kuna banyati bagosieka ora muganora CPG ya 12 bayigo muganora gukwanira iguri ya AI eskiri yutogote babutambe Mwanchito Murigere egokonya abantu abange no gwesomera CPG 10 kunegendete wakirwa ekoko bagite negative megano ende norori gukwanira iguri ya Edwin Sifuna Kalonzo Musyoka gega batebera running mate ya Kalonzo Musyoka bono nigerabe Kalonzo Matiangi gose Matiangi Kalonzo bayigo Kalonzo Sifuna gose Sifuna Kalonzo na baranya bakwe tikiti Mwanchito Murigere mugano yo igora CPG ya gatanda kabere nabo gwesomera sobagare saburiye biro senche biro tagete tuligerelie Diana yento gekoro kwa chikatun
kagire to director ito uchibekire asembeo tobe to kurigereria ningi chikatuni chikoba chigokwanira semambia bono na mono tororenga ningi kelia kire katuni akobage korokia semambie taite tuligererie katuni ere ase egazeti ya The Standard chimbero chia glaso nkoro kibale mwaka wichiru bere 2025 nemo niko bate ba steeplechase use kurigereria gabu naba Kenya babo ile to bunyangongo kera bago kwana dayano bunyangongo koirwa naba Kenya negentekia sana nande kiro muntu uri ne chinguru chiaye abatebanga abeke chinguru mono arorenga onyare koba kago ikeli kegwenderete gokorekana ose onyare koba gakonyora ubugu ibwaye timati go se gazeti ya The Daily Nation dera mbacha ne katuni go se bayitika Daily Nation ninje na machiko yetiga keigo lakini Saudi yaona radio mno kwanira ndaite innocent tochitora minyoka no yenento ndaite mbe record by the way yoko minyoka to basagwa tema because muraro lebinte binga nchena chweya motobekera inia yamo yani nchembe line 1 chweya be line 8 njengi wakanira ya egenda muratema na nyambuye omuntu chotema nere kamati njengote ya machivu amajivu okay when the toothless one summons me kai bali batabuga ati amaino yo goroma ba gorangerie igine commission ya NCIC bali biburo inchuga muruti dare boida ariyo vegete crown oyo derara rero okay muruti oyo gabulenze innocent relate olia oyongo rangeri gware injugo chaga iga na yentagete liba gakorangeri gwage ndaira niriketa kwanete nero no omunga ondago nguzate abangoyo ne oyo oyo ne otage oyo ne ro gerete gukwana chibwate chibwate oyo ne ro muruti vekere crown nebyo mu whatever ina dendware amura ese talikoruma ne bwato mu chando manne sana kulende yetwalego ne ama ina innocent ga atuire yetwalego na gukugana mate sababu nchiroro kwirende tali gutwara ese tanyare ko bagekoruma bagotumbororo binte binge mbiroro koragirwo kuya koragirwo nkororo tete ngorokie eka video gete nanyoreta somtandao d ka korokia ekerore ina confusion state yani okumera aso oeterete chingaki nyarigete buna gwatebe yani butanta nubogo gosoa ese ya manere yatete gutambukia segetange kireri go yanyoreta kongusano mwenchu muligeli ti kera kwenyorira sobugima kera kwayenire to basaka kora kindi gyonsi osegasege aetegerera ikaransa no nyense by the way to basaka na minyoka ayarole sese ibina yari gosegasega mwali ekatachune gali ahinde wale turaye akirinde inocentrate okay sawa okay ora lende awatete tuligererie tarorenga ngakira roraga sesa kwake yabwate wasiwasi katari ine gali yomuliro mwali akayetacha nabona no kunyora mwanya abantu by the way aguchokora iga kunyora ngubwate wasiwasi bakakweba maybe nemirimo kwanyuriro bintombire bigo cyane tasomo twe kwanyora ngakwebire kuno kweba innocent sana na machitire mage chisaibire Mheshimiwa Vincent Kimosi ko Charles studio semambia bono niga kabiri mujumbe West Mugirango na nemono nigare munyakirogo bw'ikiama gya Jubilee to chikoba togokwana kelikegendrete ase siasa nemono kurwa sekiama gya Jubilee asemambia bono nato tebya beratatu nabo igo mugusi na eno bwate birengeli bya onye ko bwate birengeli bya kana gutuma mabulie namba ito studio gere 0788666663 asemambia bono tigaturagenda umutima kumusini Eye nensokoti oboro bumugusi obutimi sombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyatari bose korubeta mi rehabilitation
Tamiri Rehabilitation togotoka asegusi ensemo esonso na naiga ugoche ensemo na ungatarunga Extend Road. Imeya nigo togokonya abantu bari amaru na amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaru na amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oro yonde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe. For Christmas number 0706380913. Better Me Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatale icyobutindo. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselugwo konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanya rero boroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago gwikansanse na kubeketi bya kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro byito hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabuigabangi nabanyika eriko kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bwomugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero Ekerendwali yakuibire chinguru kirali tubonesegi ekerwe kirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ni ntomwali bomuchando Egetabia ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asomucho Karatina.
ase nyagitari yetu ya World Fit nere nyagitari entang'ani ase East Africa ngima ase togokora egento gekorwa blending of medicine, yani gegese nyagitari yetu ya World Fit itogotumia chinjira isato yokogwenia amarwaire. Twatumia enjire ya kawaida tokurukanga conventional medicine, twatumia nutritional medicine, na ande twatumia ndegonga international herbal medicine. Asinya gitari yeito itogo make sure nga twakolire diagnosis, twamanyire mechando yabo bwate mwekere njira ya professional laboratory testing, twamanyago kwa mariogo onye kwa buli wo murembanisha ndwari chinkongo buno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyakantu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti Omuchobo Songo. Wose tuakireseme asi number 0722245763. Ekari yakurwari amaroira ari complicated, abaroira bagocha barwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo umuroira akwenda ukura matukato, lakini ekero bakwira na riyo wachakora daktari rya kabere rya gatatu bokonya abo bwenete. Magega ya televisioni ya nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Mugusi omwancho murigiriri nigarwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigiriri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchira ya bene kurwaiga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya eyene Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana mayia. Mwancho murigeria bwen Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akenerure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gia Nsoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ari aenekiwe ari arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bware gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberi
orio wikiage kiomogusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya Mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwancho muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda asibali bali chinse mo chire isiko yagusi si chinse mo bune chana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sense mo ya nakuru libaga elianyara kwa bako igwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asi chinse mo Childoret no mugusi ore asi chinse mo Childoret nera nyara kwa bako igwewa Mwancho muligereri ntonyare kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyare kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyare kwa bako igwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa bako igwewa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta senigia Soko TV no gotochi kwa batoko kora eke igekurugeito tonyare kwa batoko gekora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa batoko koraleria okorali kwa nyagosira asenchira ebwenerete Soko TV oboroso bwomugusi magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyori baga ligi yaliokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyori baga lyabene liokoralia asegete senieke aseliguri lyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Chinchira chito chigekoro nigo chira Soko goseli bwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Soko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa Soko limera asendiba yabanyandwalero oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabangi nabanyika eriko kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira
eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi Ekoro yeito imeye nsoko nsoko ekoro yeito imeye nsoko nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero Mwancho murigeria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Bwensoko TV kochiko komanya onsi aya maseyemo ali aenekiwe ali arobere go chiakonekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko obumagusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asensenkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare kobagosoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Hiyo betri imeisha.
Chumulikiri tiga togenda sembeo mweshimiwa semambia bono chetriste kemeronge 25 isatongagerete mugusia soberete buna nagotebeti mweshimiwa Vincent Kemosi ko bale gaigase studio na nigaru munyakirugo bwe ekiamagia Jubilee kyo omo ishimiwa Fred Matiang'i aro mokonyi bwe kiama usomo konyi murai bwe kiama ekyo na boigo Mweshimiwa Vincent Kemosi niga akoinyuru kwa bomo jumbe wensemo ya West Mugirango na boigo koinyuru wanga kogenda Ghana tima tingi atachirete Ghana anyway is one man asa pali bako barua bake bako igwe mirimo numura ibwense banga kogenda gakiogenda tu mweshimiwa biamono sana asante sana biamono na indi asante sana asoko nyone ribaga anene gocha irindegere kurakwanira abantu baminto amangana agusi ya seito na mangana ya siasa yenseyi okay ikiagera na intwe sabari ye ya mutwe asensemo ya siasa ya national politics na intungo tara tore asensemo yokuri yobo president wenseyi gaiga mangana naro to gukwanira aindende to nyare kurigireri ngaki tokore gose tobeka bagusiba itamo unity yo mugusi tunatogotare sabari ya 2027 unity obomo bomugusi semambia bono na inje nakore poli gai yes bagusi naro lebirengere bya byesebire no balenso mweshimiwa Fred Matiang'i kulende baate abanga imagine mutatare ase chisimina bwa tangi 15 iga nabona ara chonsi pichi agenda sensemeyemo ngaki Jubilee agendrete chupirimbu yere igona chire iga emambi ya rero after tuatwarira umukutano uchupiria matukabere chupiri National Executive Council retreat tuatware for 2 days koru ritukoria chumaine na ritukoria igoro okay anene umuruberio tware gokora gose ekirenga kie neck unekorokwa itwe ikaranse terindegere kobeka road map ya activities cheito political activities aso mwaka oyomo bono igatwatiri mwaka oyomo tosoe chikura igo tware kubeka we were drawing a road map for the next 1 year political activities for the next 1 year but we will do them togo chikora umutienyi kero umutienyi twabanga activities chiaye so no twakore no mwakorere kero kwa no mweshimiwa boigo mete igo political calendar inoyo mwaka oyo mbono mwaeros njare ngororo we were reviewing oko review njare ngororo but twari ko review na ende bono is 1 year to elections 1 year to elections yes abajumbe bali mu aringina barugwa basani bawo gwa gatare na barugwa abande abateba mubu ati secretariat ere functional chupili specifically mo chumba kitimanyeti abaye Osoro you have seen him Osoro na bawo Osoro na bawo Osoro na manyire go kwana kende yonse na ende nkomo tiare ko buchyo oborimo ko bobo maene igo ase bintebyo I can classify no borimo umaene buyo okay go ya kabere Osoro tanya ko bachupili kurwaka iboretwe either chupili eri arenga up to 2027 go se chupili ya somoskoito Fred Matiang'i asoete tanya kobo igo ta ku understand structures cha chupiri una chire including a secretariat chupiri igebwate functional secretariat notia yemo actually chi secretariat cha chupiri chire isatu 2 offices in Karen Karen Prince ne yendere office park ya Karen and another secretariat ya presidential campaign team igere bunda. There are 3 actually so both of them are functional presidential campaign team yere runda no ntetenso agidi ntara sora sigika kirigi ebusi umwancho muligeri unakwegure no mweshimiwa tolenere okurukunga Vincent Kemosi na buna nagotebi ni gakabiro mujumbe o West Mugirango gotatebyale no nya West Mugirango ngakigendete in fact nara mukwani kurwa asama ga cha Jubilee ngaki West Mugirango endete West Mugirango mbiyere asena itigirete ndoche noere terasuka mono 2022 is what asina tige 2022 no ere mubwate new money ogo chirigereria chiabora na twanyo ano muchumba aria one of the funerals ngamotebia budget estimates ye ndigere ntebingo new money kayere new money kabura
Wono new manero ne yo ogosera ndoche edi yogoserero nerororo new money yogosera dero new money yogosera njasogete I think last week yaserete wikira weekend paka Jumaine naende nairanete rugoro gaiga go church naenda ira go church ne yonse taingago sina magenderero egokora eyonsio igerororo konya kutebia abantu kwebereria abantu bagende echama ya UDA naende for the first time na robono muchumbo so ile UDA na muro chekera kuru new money gochi abantu kabegete go pia UDA robono so ile UDA okay ilikuwa kabere elina kabere tokaguo bono nere twatigero ne na kabere chupiri na ruo bono inchendo mugo chencha bono twachencha ni bono tiga banere tigabani Mheshimiwa Steve Mugagara bakatebia sobere tabare dabe chikuranjira chiakorekana chinsa muchol kalau chikareto mulindo mu siasa murwaniriri no likurunga engineer Wilson Mwaniki Kiwa mukanyora chikule emyema 198 a big party ebwato murayoskire Mount Kenya igaterezera UDA lakini Jubilee kabaterezera sana kwerende political terrain ya orikarau nja kongetake na hindi nja bwata mangana mangi at some point ntu agambete tugataka turusie candidate yaito lakini rende ngakie to kumurus tukanyora ya very too late kiagera already IPC konye ya publish amarieto already so in the umbrella ya united opposition konye twaikirasi twegwananire kumurusi ororo lakini injanya arikana so rende bagatotebi tugato tomotige around to the end so kare wikara guno roche okay ntu abege to mukira kintu ikoba mukimo one karo mwarengera iringa mo support umuntu we sister company I mean sister party ere united opposition but rende by and large rero nango tokorera mono turi pangja das united opposition onye ndiria UDA yabwete igo a win ya DCP is a win of Jubilee in the umbrella of united opposition as a communication batebe kuri bimanyiriria nge bitatu 7 kinyimanyiriria kya monkelinge kya magia Jubilee Mount Kenya talikero kibono gigukwana Andamano West Mount Kenya West DCP ya Bekira Magorayens tigantebeiga ase Mount Kenya rura ekero gutara Mount Kenya the preferred presidential candidate of all time omuntu batagete kobu murai wese Fred Okengo Matiang'i really genda okore koraje bweka polls yao independent ikora Fred reads iga central the entire Mount Kenya Fred Nero read it in terms of presidential candidates aje kore in the next 2 weeks onda ngeri gato ngakia kulidi ne party ba that is one two ase party DCP of course ya chire ne bwate chinguru ase Mount Kenya ekinto igokana lakini rende ekero togosuka no ejene pa election to abwate yuri karau the general election is coming so in the next general elections ntorengerete gokora bu yake ase namba yebiro gokubwenga kieria kiaga last time wise kurigereria chupirie nyawo yabwate te yabwate birugo binge byabwate kibyabucha birabe bitano ase the entire Mount Kenya lakini this time kuna toroche na gutokonyora side yebirugo ebyo igo na babantu bararenga insetore lakini ntorinse ntoenderete okwanira abantu ba Mount Kenya lakini mheshimiwa ekerogoteba boigo nande sorry kukunacha mugendete kugamba na baro lakini mheshimiwa Rigathi Gachagua igarete tumulindo munga Mount Kenya uise kuligererie umugavana badilisha itukuligora nabo etigwego bi mheshimiwa mugavana Murang'a nere ntua moraga kwa ndoro irungu kangata Mount Kenya finally ngo fold yerege and DCP ke kwa robatebiri onye mogocha then tekwa and DCP yonse DCP could be a predominant party in Mount Kenya hiyo is a fact tutaikora gotamakurwa lakini na intwe ntubwata small stake in Mount Kenya so na kikinara goteba nto ndete kwebereria abantu ba Mount Kenya in the plan nate ya 1 year eje ko bari field monthly every month we have also put we have spared
time eisainiri ndegere gukwanda abantu ba Mount Kenya generally equally to other areas. We intend, we have put strategies to abekire emeroberio in place irato konyiri ndegere na into presence yetu to yemukie as Mount Kenya na siasa ye negento kerege kongu na ndegento kereraisi kenge kongu siasa litangani kabisa is presence and visibility morororo ayusi ni gukora activities kerengaki ngonya gusuka more ngonya gukwana muri abantu na kiki twabekire wanze rabono after meeting ya igoro na biye bitutagete tokore for the next one year. Biye bara sana mwacho mulili kwegule no mweshimiwa Tolenere Vincent Kemusio kwaneire asobwango sana tabire mirobili kyamagia Jubilee kebegete na namono bachikoranga ngakibako nyara kwa babako yagacha kogenda busi gwichi campaign tabire command center neroro ntagete kumanya command center ngigenda teko command yese chinga gichi kera chisabu chisaligete Edwin Sifuna a serious presidential candidate wasalirie sabu Sifuna tarasa risabu igenta kire igachire nere ni chinguru buna one of the partners bali tobwate birengererio bibwekaine igo Sifuna narinda mwananchi is welcome kosoa as a united opposition mbaenderete kwebanga sensemo yabo edindegerewe tuchuhini the objective Sifuna babwate ne itubwate ne yemo to make Kenya gosekobeka inse yetu ya Kenya ebensengia kiro muntu akwego kinero nune extension threat kujia sense ya Kenya muraiwe nsagotema intunto dinere ore eke gosere okuboko gosere lisani nze ya Kenya umuntu extension threat to the unity, to the development, to the well-being yaba na inchi ba Kenya William Ruto. Not opposition. Kiagira opposition te in power. Opposition te buat resources to share. Omuntu buat resources na endo ko share resources bobe William Ruto. Omuntu orororo o gerire economy go se uchumi yetu yeranire William Ruto. Omuntu kurianania abakorie gasi kibesa cyabo bunaye nga in the name ya okobeka kinyomba William Ruto kiagira nyomba echo nto kiro kichi kimenyire oende buna kapsabe ti gokonywa kinyomba kiroro 800 kitanya ko koso oende se ito West Mugrano sironga bakuna mire koros kinyomba ro chensa adia sironga tente maria kinyomba echinje chiere unit 100 200 ngogo chikuchimenya agera abantu aria no maeta abantu baito buna bamenyete umuntu nata gitanyore agantu kaya adia agacha kanyumba kaya abeke chingoko engombe yaye edindegere urusio ubwo yadia obeke geticha oachingeni ekina kia abantu baito bakorete kibatagete na milioni 3 gochukugure nyumba gusikwa agurira kare mukao kwagatire nyumba ya 1.5 milioni uko agacha ngora omenyete igo tinkagireti gosene nyarekane umuntu kamenyete gusenya inogumaria aimukie ngombe yaya iche kobeka sirongaria aibeke goroba igure ikomenye goroba igurari te konyareka chinyumba tagete matekera bakoligeria projection nali koligeria 2063 ya ikiringa kia African Union egoteba baligereti 60% y'abantu asorogongo rwa Africa barachikutoka bamenyire mechemene sana na ndo isekuligeria gusino ni ntwe biticha bya chiploti totigareti perhaps idea yaye kote bale amange but we are seeing houses umweshimiwa nchimenyire apart from it ya Nairobi and some metropolitan areas nchimenyire that is a question ekera mwalinge Jubilee because this was anchored in your manifesto na bomwe atete muchiaga chenyeche chinyomba chiria what we are saying is a simple thing egento kerera sana togoteba chinyomba echi obore mu kwagacha igokurusia serikali obundi kwaigwa ne community toikogora chibeso kwagachira igoko na chaba korie gasi ba Kenya tayaba serikali boka abakorie gasi Kenya ngima kwagachira igo serikali teruse tino ene shiringi akorete ebege tororo chinyombe cho ne watage toko nya bataka chiagache konya abantu gusa erindegere tumwakire chinko bitotebe gwakore gasi to kwagacha chibe to kuna chabantu chibesa oriana ni amaremo ye serikali wagache chinyomba ni chinyomba chibese cyoko ni onde tayo maite gachigo chi abuno to bwato boko abuno mu bwato na ende na ntu atebirega chinyombe cyose ipeka to gote goiro bara next year itokora chiri chitabekiri chitaramenyu ne chichaka kabisa betine chinde
tuchibeke chonse chibe chinyagitari chiwandi chiweni abantu chinyagitari musingo bedisito mheshimiwa you can innovate no you can innovate na bogo tiadi just chibe chinyagitari resources chatumekire convert them chibe chinyagitari chiwani abantu. Okay. Mwachumuligiria sebambia bono nogendete kuigwa no mheshimiwa Vincent Kemosi budakwanire asobwa ngobo igo ekera bono ogukwana igo mheshimiwa muraibwe nsera gateba nabigite agenda corol munabono tokwana housing ni agenda gendrete ekera gukwanira igoro yobwaga chibwe para ni agenda gendrete opposition you are struggling but yaba Kenya kurwa so muraibwe nsai karansete igeko ara kubarukanga moko gosereria inse ya Kenya sense moyo guchikogenda magendero una Jubilee Party. What is the alternative which is Sumura Ibense? The alternative ya Jubilee Party is we will come up with our manifesto later. But however, Jubilee, once we take leadership, yes, again to talk already tangani is to revive the economy. Yes. And how do you revive economy? Economy igeko grow through osegwetera chibesa okonyora buna hayo monyene na inje konyora ebe tu ikonyora besa economy gekwenda ise purchasing power yao igeko koraki ekwenda ise no mwana biashara uri okodi ebintu bya ineta gutwara chibesa. So how do you revive it? Litangani digeredia what we call punitive taxes ekiacha nacho reduce them, deductions uneti housing tieno unjustified, reduce them, so that at the end of the day ekaruto kurigereria payslip yao twateba ngenyewe after Jubilee yaso ete serikali have gained na nyore 10-15,000 on top. You are 10-15,000 each norepo onye konye tubwati abakori gasi no empabire gosoyomo norepo kwaya omukori gasi ubeko. I'm explaining. You are explaining, okay. Yes. Oriko mukori gasi kwa mwaka nire nere ochiro kugura no egetabu no nini purchasing power ya bait. That is one thing. Two, health sector. Wholesomely we have to look at that sector. SHA bagoteba is working, but SHA works in selected hospitals. Aguchi kateri chire selected hospitals na chichiko nyora SHA. Nechibesa chichinde chiko nyora ichire chinge. So wholesomely we have to review the insurance health scheme. That is two. Three, of course, integrity, accountability and transparency. Chibesa che serikali ngakichio koraki ngakichio tumeka. Four, education sector. William Ruto gatebete ngabono na anchiranete inga the model ya university education ya reta ya failed. Bono he said ata geto waka ni school fees abana ba university waspi gwetera makabeso na ende tutege ne kiagere gento geko kera tutai komwegena origererie Musarendo Trust Fund. Musarendo Trust Promises Tracker. Look at it this morning. You will find that there are 248 chimi ibere nemerongene netano itato yechira omuske bwense arire chiri chia ikiranire ichire ikomina isanemo chiri chia ikiranire ase 248 ikomina isanemo echichire 10.3%. Ntuwana ini. Okay. Igobone yie minetie no nyeneye ne promises siaso etororo egochikomente namba etaikirane. So ebinte bina bitogo chikorigere naende toboriga. Ngatyura akanira abana school fees bonsi pi capitation ya secondary schools igerinse. Okay. Abana ba grade 10 mbarororo 25% batanya go swaji school. So kajugo chikorusi chibese echi onyi cha capitation cha korek cha sinyire. Igaye ne casualty yechire chumuraibwense. Injetindi casualty kiagera segera alekoro sia serikali ira dire no yebono ko Jubilee one of the broken promises na benda abe casualty but yanelende te public yani yaring one on one but tinko ye barase chiria one on one lakini ayibunete
na abunet of course. Okay. Sawa sawa mwachumuligeria sema mbia bono ekera togendete gukwana no mweshimiwa Vincent Kemosi na namono togendete ko batukuligeria siasa yense ya Kenya kerumete tokonyoru murai bwekerengo buna umweshimiwa Vincent Kemosi gotagatwa mo confine siasa yense yankaga igatuma gocha chinga kichinde gekogera mugusira tete kumanya ngaki kwaga chuguru gali gara tukuligeria boni go mweshimiwa mambia bono ise kuligeria headline chiroro muchando ororo monene sana nolinga madeni yense ya Kenya achire igoro mono sana and chinseme chionsi ipi ichigotebia ba Kenya we are going to improve your lives amadeni ya nare mesa igoro nazga thungu boni go monitor general igagoteba nga irango yo ogokabesa agire igoro mono ere igoro mono sana kera mwikaranstalia muko manage amangana information mogosokia because ngoligeria muri figures tie government Jubilee ne party ya lengo soborai perhaps motigalite template ili ya lengoro no nyano murai bwese ya sogete bintu mbirago na kubatebi this is what was working here mubwate cheating tank chino mura madeni yango na yarengere muno mwishimwe Fred no amadeni ko dengere wade na ende moske Fred having served as a serikali is aware of the ballooning public debt. Is aware of that. And he has a think tank, economic think tank, which also advises him about the ballooning public debt. This public debt is ballooning, esengenjonga ense yaito obotumiki bwechibesa. Tikatutayo mine, obotumiki bwechibesa bwabeire borobo sana. Iketaigento no ena utanya korora rituko. For the first time in history, koru enseye yagatongetwe. Enerenga kitwanyorire a president ekoimokia no ene chimilioni ibere oire ochitweke kanisa ime 200 million ochimokiga negunia ochiumure kanisa ime oimokia 100 million umure kanisa ime ekanisa nero netakere okonyo of course ne yaito lakini ekero to koba tutagete ko konye bintu gete we call so to digreri visa fee national development chibesa chinyinge chikoge chiwenete chiswe ase economy yense as a national development so what I'm saying inga chibesa chinyinge na chigo kabeswa chiaretwa na chichoro chikominyoka igaiga for the first time in history paka no yabuirenga kiamoi abantu bono iga UDA amona Kenya kwanza in general yaikire asotarangiri mukutano obetwa abantu chibesa urangiri abantu mukutano ngana abantu kwarangiri mukutano obakwanire bosota ba promise chibesa mbagocha litangani igiya kabero obangaine ko baure tokuruo kore moyo lakini ndaba Kenya batebire na bagwikiri mbari etori karau mbage tichikura kiagara chibese cha the end of the day ne chiabo weta chibire kurwe serikali tax na ubako nachwa chiakoraki baba chiagendo na chichi bako ewo weta na madeni kurungumbu at the end of the day amadeni abuna ubako chakoraki na ubako chawakana William Ruto ideni ndi yako chawakana nganda oni buri mubwa isu yate wakana rideni lakini amadeni aronko bekare ekara ruro ratira abakenya bakoraki bagwakana na kikitoko tebangu burayi bono lazima to change na ende ntage tugo saba bunge iga bunge nero yabeire estunchi ya executive kiagere ceiling ige kobe kubunge they been opening a ceiling ikirengaki bacha barete motion baigore ceiling so onye ndipunge go kora igasi yaye a ceiling area public debt onangumba ikojegora kero gukwana bwo mu mate kwanyore privilege rare sana kwa mujumbe West Mugirango na gwikaransa sebungali madeni amange watabaga mente kanite chinga kicho mweshimiwa Uhuru Kenyatta perhaps legislative powers ichi mubwate kuruchinga kiecho gwika mwari ngasigete mwara mukanyagia ere mwamatebi not going for that date absolute actually on several occasions public a sitting in Jasigetwe and only to go it maybe once and because there was concern or reason for it to open the ceiling but we never did more than 2 or 3 times if we did it was once however
amadeni insete into gotebanga madeni tabwene tikobo insete kogendera buya onye madeni tayo no ena abantu abanga bebiasara you must take risk loans is one of the risks you take a risk you invest kwa koraki wa tribe go so kwa kore biasara buya egento tokotebanga amadeni ekerakobaho goikaba madeni adiara ensera nyare kwikirani wakana moderate borrowing then ekarwa kore moderate borrowing ose kwa kabesi de chibesa rasma chibekwe asichira hanyare ku generate no nini kamwiri ndegere ekoreki yakanu pack chibesa chinyinge ichikoretwa ekaro chiaretiru they don't generate revenue chiatumeka na chichi abantu ba koraki ba gotarira na chichuro cha abantu ba kwenda bakwa urikara webintu bunabiria. That is the money we are talking about. Igo mbuya uchimotuga iga abachumbe leadership ya parliament erigererie etara igure ceiling what is the benefit ya following area to the nation. Keratura kwa nirigo bono tigangoirani ase siasa ya United Opposition no bono nare gotebie sabu saligete kere sabu etuko kwa ne saligete Mheshimiwa Edwin Sifuna agabo gure tirio rocherio gosali ukurwa se kiama kia ODM boigo ni gabo gure tie rio roche rio gopingo borai go morai bwense nerege position tibne candidate chikobage koligio borai bwense ase bikorwa ya ne chinkwana chia abakorekana na leta yale gotegerera but yuma tu Mheshimiwa kwa bele siasa you may wish otegerere onyore bali maega yao bagusuguma igo bagote bigenda busyo unaboniga siasa ya chakira kororekana communities ya sabara ibarwete they are very powerful unabona gusi community umugusi igere maega ya Mheshimiwa Fred Matiang'i. What happened on the weekend nigento kiale koro kinga ba western na barase gochemesa bakongonte bateben we are going for the presidency scenario yinga kimoko yando na Jubilee bono mbia mono kwa mochi kwanza diswali kwa mboli na ndi kwa mochi kodi answer but let me say this siasa una wate evidence siasa na beko nyare kana ngatubwati kerengererio yokorigie kerogogete lakini abantu barigere batebaya na bugwenerete oburie kerogeke igo Sifuna we komonyene na buranyorenga ase ekera wanse movement ya Linda Mwananchi tabwate birengererio byokorigie ubu president lakini bono yaikire ase kerogo korumukutano kwanywa no bwate numbers na numbers echicho obwate abantu baenderete gusuguma ngaya rasmo koreki oburie kerogo kiria egento geko tobeka asore no goteba ngikero kiringo kororeki kuboriore na kigo tobeka asore igonye to kuboria we have no reason gokoraki kobasore so Sifuna ero monyene na bwate pressure y'abantu n'abarai una wate baba western yamo n'abandi kuborie kerogo kia obu president na turarura out kuboria na into karaboria the political right ya kuboria na hende you will be among umbrella ya United Opposition ejiba gochokora chinkwana kwamwa umurayu ukuchikoba oyo mobagende na William Ruto na intugusi na intunto bwato umwana wito oji already otangasire ogotebekero gakuboria nikero kia ubu president wenseje no mugusi generally mbuya mona so gokora opinion umugusi okawaida is united and wose nyuma ya Fred Matiang'i na hintu na kitu arangeire twatebire toenderete kuraria na ndengendrete kuraria na ende ntobwe gukwana nga yaikirenga kibono umugusi agwenete guchamo aberi boirimo tobe nyuma yumuskuto Fred Okengo Matiang'i irindegere karo tokurwane sabadi yeje twayeruana kuna ribo irimo na riturajebwe na kingo teba gutambe leadership ya gusia abaskaba barororo especially the serving leaders mbabwate high calling na bubare ba muhimu bono tiga batomwerekeo aba baitu abaskaba bari asensemo ya Linda Mwananchi bakorire gasingi ya Linda Mwananchi begasi irengia lakini bono yaikire chinga kichiengeire tugwenerete bono kubwaterana nchego na aba bode tinga batebuti tugabono tuirane
tobe inyuma ya Fred Matiang'i erindegere tumukonye nere tumusuma koreki abe president ekyo birengererie bigerongo kwana abandi bakutanga na kwande birengererie bibe ngarinda mwana inchi igere sister gose igere umwana ochupiri hapana. I think gwachiri swali ya next anyway gendera yandi answer hapana teko baboyiko rinda mwana inchi nero nibwate political aspirations cyaye siasa tore nebwate birengereri bya nebwate aspirations cyaye going forward igo we are friends we are sisters patika rumuri sisters nabo goteba ngaya iga enyomba yaitu nerije minto nerije tuyagache etinge na bari ba minto bagache nyomba eri yabo ikoreki etinge bono tokonyora igura itokugambira indegere tokoreki tobamo ekina kingo de abadai baito ngabono igigas mwakore muino erengiya bono irana ninu toganyete motwe omwerekeo erindegere ase nyuma ya Fredo Kingu Matiang'i echame yegose yachupiria asare tubwaterane nande gintagete goteba iga abandi bagoteba nga tekonyarikana twaborite byama kuruchi pati chinde tekonyarikana tore kanenga ntore nyuma ime yachupiri itokorusi gupunge inkyokoruseri gupunge metu igabeka paka chianga chia DCP akagenda ko Ejini sababu ako bayekera mukomerana. Ichi sababu erende y'abantu buna baguna goteba tayiboga no ena abantu ngokwana bali you know people are entitled to their views but I'm explaining metu gabeka chianga chia DCP kari UDA akaenda ga campaign eria umuntu are o DCP o karau metu komenta nekyo amone timu ya DCP iyabegete chianga chia DCP bagaswa machani bagaswa bunge aso wenete kwobwa ngaya ingocha kujebekeye adi no nkuruseriwa they are going forward bono igaba dai baminto tiamba teri chinga kichengere ondete yorengerere tinga kya ukurusi bunge bono kiro muntu ikirasa akwerwanira na intu ya ikirasa segesaku to kwerwanira iturasi kwe mono ekero toreri boedimo iturasi ku mono ekera barai baito bari bare serving leaders barororo bakuru umwerekeo nabo muchumbe tiganda gotebya I served as muchumbe West Mugrango na ndo munguru karabe mutwa nimbo muchumbe kirenga kinari kururingana nabwate birengere ngaringana eringo kwana tindi kuri kwana buna kemosi igo nkuri kwana buno murai nekero nari kwaniriga rasma dichenche birengere by'abantu abange saidi buno murai igo nakabere cautious kurwengana tindwande ngana ikuchikoreta obotutukanu ime y'abantu baito nago nabotugwe wenete togende go togende boigo egero gukwana boigo na araro specifically abarayi bachore kurugusi bare asensemeli ya Linda Mwananchi ego tindikwa ndasa marieta mushimwa Fred gorende nero taliko nyara kabaga korangilia abana jeshi baye goche baraki yakogero noroche rigate gachagwera akorangilikira umuntu nga chingagi na chichi paka naba ete period noroje transfer chigende tegokorekana onde bwezi utagete gutara na inji aso ibaraki Fred should do that one na yarate yaba jume bayenga yes mwatalire mwakolire mwabere Linda Mwananchi mwakolire iga irane baraki. Why do you want Fred to speak? I speak as a national chairperson Uchupili. Perhaps he should magnify. I speak as a national chairperson ya Chupili. Among egasi yenchore ire gukwana nebintu bunebi cyangwa abatebiga my brother naro abantu bandi bagonya gotenga Kemos must go Kemos must go we from within from abantu people from say that Kemos bono must go kurubo chairman wa Chupili. Let me say this intumwanya abantu ekero turi mwanya bantu ngochora turi leadership na leadership tokonya sora ntu ikoye chora asokoreka nekieni leadership ugengo chorwa tayege ndre ko bogwa kiruchi nko byekerera aire leadership ugengo chorwa ekero bokongubure erindegere bakama buite solution bono bokomu buneye buna this is also an issue when eta kukwanirwa bono onye tinko ye kwanira ngogo chiko ye kwanira wosonye tinko ye kwanira what is the purpose yokoba yogochora buno murai chingiti choro sana nchianja gochora nangaye naye chiamani nayo munyakiro nayeki ese ngento nchibwati bokongu ikirorore kubuka mambi yari isi yaenda yarara mambi yabuka yakore bintebyo bintu mbiye gokora so they don't have leadership. Let me ask you mweshimwe mwete kwa be kwa tigira baswali ya vere tete kubuli tanga diri swali tanga igo
bitina bya gusibya sere Jubilee no bitina mbirasoa Jubilee bitina mbiyo gusi Jubilee bitina mbiyo pi you know I'm saying who is this otato urusi we kwa no, I'm not saying abarai few social media yes don't misquote me I've not said abarai batebire abantu ngokwana bare abantu just general why do they feel urusi woro comment section y'abantu you know when you say again tungerora kwane buneke ngaya na tebira haya twensi tuikeribo erimo tiga tuikeribo erimo tai bantu bose bako munyagiro ko command teba nga ntagete mambia muirane Baraki. That is what that is actually what Girenda is doing. Aba tebeti kana aba ira matuko ba dilisha ba jenjiri jiko. What is so hard whatever mheshimiwa that is oimo kote bia bajumbe kale busi. I've said Irane Baraki within a week. Actually I've told my brothers and I've told them ngabono yaya ikirenga ki I recognize the good effort, the good work bakore Linda Mwananchi. Linda Mwananchi is also, you know, a sister political entity within United Opposition. We share ideals, my brother, na Linda Mwananchi. That is not a dispute. Our leadership ya Linda Mwananchi na Jubilee, Fred, Amo na Sifuna, they are friends. Okay. But you see, at the end of the day, more friends, you must take a decision politically. Togo support bonse babere. Ambitions cy'abantaba is one. Chairman, abantaba go kwanera nabonda abaseko bagesi from where I am seated. Mugote tebinga kora arengere na endo bamanya. They are the same people bagote yabarayi bande basoire Jubilee Nchungora. We are here. Lakini weekend kwanyora bagotarorwa. Perfect example, omweshimiwa Anthony Kibagendi na motebia ase lisango keumbwalia mweshimiwa oyo kabiro muraibwe kyamage inject party murara gwatonyoraga you come slow conflict of interest tokoira nontebi agimanda tafadresi cyumwa cyumurigeli cedre stage makai chinsa semba biabono gara togendete gukwana no mweshimiwa Vincent Kemosi as studio na namana tokuligelinga ki Jubilee agendete kuyagacha busi ubwo cyoli bu mwaka w'ikirubere 2022 na boigo as siasa ya United Opposition. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana.
nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Soko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro muroberio bwigekoro gyeito hasi tokumera nabaga kaba samwerere naboiga bangi nabanyika iligo kwanira ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yumugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na Mbeya Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito ime yenzoko yenzoko yekoro yeito ime yenzoko yenzoko kibyengia yakire ngumanga bunalero yenzoko. Eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi. nande twerene ndoche chietri stake 11 no tuli no mheshimiwa Vincent Kimosiga igase studio nande nigaru munyakirogo bwe kiama ya Jubilee semambia bono togenda takoba tukurigereria kilikigendete mheshimiwa kera tutaragenda umutimo nabe karibu ligo chasole nagotebi Jubilee seemingly asabantu baikaranste boniga kororekana mukuruga chinyumba ibere kera nate avoigo I don't mean umo chairman timine umo deputy party leader lakini mubwata abasani baino barabarai na ande sometimes nabo bagutwara no n'ikinguru bakani murayo ndo kiroronga yanda ngora conflict of interest ya siasa ya Gusii tereche kubasalirie kiama. There is no conflict of interest ya siasa ya Gusii na ondebwezi murayo ondebwezi mpaka no ene a party leader monyene leave alone deputy party leader leave alone chairman timbu atinguru yogo chora nguwenete goswa Jubilee ingoto wenete goswa ekero ko rosie party igoko yero for the general public abantu basoe membership basoe igondete yobwate nguru gukani onde bwensi democratically ngatoso ikiameka ya toso anyare boso irotanganira tuwenete goswa tewenete ko baigo na kie kitoko tebanga Jubilee emerangu geiguire baka bono ira
timaiti ine virake timaiti gose no mheshimiwa Kibagendi or the somebody one of the leaders otebanga emirangu ya Jubilee geigwire paka umutienyu kabiro gatatu next year. And that is the position. Emirangu ya Jubilee gekorete igwire for any person utagete ku aspire igeigwire legally kisheria yego ikomutienyu gatatu next year it will shut down taye pati gosieka richi korio kari nyene rio koraki iri gosieka tai Jubilee richi ko ibyama byonse pie ko ikero mutienyu gatatu next year iri gosieka bari bataraso 6 months elections igo neigwire Jubilee neigwire abantu bose na ndete gato gotebya barai baito bono tigatu iche bune team tuikaranse twensi ondogo charete birengererio oriogo charete birengererio abantu bonse bakoreki barete birenge tuikaranse tokore mirimo asende Jubilee tainje bwekande ngoborie ege burai ko West Mugirango Rogers Muturi no ari ngoborie ari Jubilee atagete umwana narari ko rukwedi na abere no ari ngoborie ari burai ko Jubilee umwana unde narari ko rukuchemis engineer chemis nyatigo nere ngoborie ari nere Jubilee akorete atagete Jubilee as of now tura abantu batano ko West Mugirango asenko banywa ngo batebimbu yamonaso gocha dibageri kwani abantu obunabwo uburai nabo botakire bobeigo onde mwensi ugocha tigaiche tuikaranse tubeke birengereri amo ritangani kabisa turarora ngakitokorete gisakwamo tubwatisie umusiko ito Fredo Kengo Matiang'i ebibya inse igaiga intwe bono intusa intuna botogo ikaransa tuigwana nase tutaikoigwanana togenda abana inchi batu bange mwarakore kina kia abantu batari kuigwana gekogera bono kindo no chairman because aspirants buna bakurinye birogo first timers tigatora teba nonye ni bari mwarabe ali ese birogo abakonyora lituke limo muikaranse tega muri meeting barukine umuganda bw'abantu ba intimidate maybe yumo muri nerese party nindo cha abande basokire perhaps yaro cyo murwanirira ndo kiroro kire kurigiri bagaiskali conflict of interest nigentekene sana ngo yebeka buyamono asumweshimiwa buna bono borabu siasa is a game of numbers egento kero kitoko gikeria gunism as siasa eye koreta yaitiria manyinga ero twatebira hapana abantu bagocha kurwanige tumuna kirigi yake umbu tumesema hapana lakini mobilizing supporters inero siasa onyale goko borie kerugo nuwachiro umojega beka abantu bawo in order call upon your supporters, tell them buna mogo nkoba guchia mangana ase gintokoretiki tutageti tika to differentiate between ebinto bibere my brother gunsim and the political support ikiagera na arode chinse mochinde abantu kero mukutano umuntu gotana supporters bao banza ko bari pod guns n'abantu baroro bakiri barahamd bari ready go cause mayhem goita abantu abuna buguns ekero kwa no mukutano kwanyora abantu bao gwakwanire point yao bagwakere chinko kugijambo ugerero umuntu uri ondo gukwana your opponent mbiasara kibire ko enda n'abantu bao that is politics onye story yepo to mobilize supporters bakoire naje go kwana mangana bagwakire chinkobi you have no business in politics Mheshimiwa gende kanisa orandi okay gende kanisa orandi Mheshimiwa oranda tekora gurusia message rechi sare chichi gende tekubinyoka gaiga tatenkoira ni command center yes police stars Mheshimiwa Fred Matiang'i tebali ngeto tumekobo science bugo determine presidential candidate I think science no bukoligere opinion polls ngichigo teba Edwin Sifuna bwaga achiru n'ababunge bagusi I want to be very honest kera rweto DM wise kurigereria kera kunganya perception yale ngo babu winning banganya nero babu Ruth Odinga abarayibande mkunganya barengera kini wise kurigereria abajumbe bagusi mu senator bwe county ya Kisii babire sirene na sana sokumwagacha ezu Edwin Sifuna buna to kwana boninga police star sichi kumubeka kogenda igurubusi yake kubwanwa no Mheshimiwa Fred Matiang'i command center yakore policy no bwango yamukoligeli because presidential campaign kwa gachune binte binge sana chibese na policy ngichiko bate policy I think after events chia
Western ye weekend wiki area nturakora opinion polls cheto but I think go soka chire in the next 1 week after ekwere ndeyu ngotumika inumweka internally there is a polls tomone na bwate okora a reputed company okora Roma and so it will be done to rigereri lakini ende buna kwa mochi koteba abarai baito bamwagachire nawe wateba na ende agree abarai baito bagachire Sifuna lakini ekyo nkerikebe nkiarenge kebe ko mwagacha kyagerekere movement ya setembu ya sete gocha na enderende njabwate ebirengereri byabo ne birengereri byeito ibire bimo boko ngumboyo nakina ateba ekero na sete na ateba nga abarai abaito muinari bakore gasirengiya na ende bono ase yaikire chinga kichiabutokire na intu bono twasoire milestone yo mwerio bono ase baikiri oria tigabatigera ororo baira nene chinguru chiria baiche ase Fredo Kego Matiang'i na intu including me buno mo chairman ekero ba dedicated much of their time chinga kichabo chose na butoko beka motwe buna barai baito barobisi na butoko beka motwe erindegere intutoko basira kurunyuma bagache gose basira umusikoyo. Let me tell you my brother, omanyenga the power of elected leaders ekiame kige kuru ku UDA ekero giansete itwage ansete abantu bane inche abantu saba bansete kiama kia UDA asomosike William Ruto arenge ekero tukolete chikura chia Musambweni tokasiro omuntu orenge independent akaira ekero twairanire tokwa William Ruto April yarenge 21st of December 2021 tokamwe April rende buna yarenge inche Nyamoko Rigathi umuskenaro kuruguserem and a few others we were about 7 omusko yakatobori bono ekero geke kia Musambweni twahirire lakini tai yeito nkeri koba connected directly to us onye ndiye kero geke kebanga ne chama yaito for example kuna DCP yairete onango twage ni more political mileage inkitogo kora ebirengereri byeino two options yagatotebya digereria weta we force free toire chupili gose twase kiombe geto tukamotebya itogwanse kiombe geto twas p uniformly wiki tereti ataranza UDA akabeka Mutama akaba chairman nabo UDA yasetego ekero toko genda gusi intu abantu bari twarenge tanga buna yari kurukwa onde tayota gete gotegerera tanga gusi tanga aja atakire pi actually kwari kwenda gwakwana iga William Ruto kwarongo mukutano goera asande kuogererwa but consistently intwe tugatachaise inche omuske Osoro omuske Nyamoko omuske Shadrack Mose abuna butu arenge the main people tugatachaise tukaimuki UDA ye paka tukayera tukayoni abantu baoneti UDA nintwe guzi because you were elected leaders ekanyara konya UDA for example Nyamira onye tutayera onye intu batatu tobanga twarenga sensemo yeye yasimio UDA njare wikichikura no ne chiribu komigusi patisa uritwaje imugi tukaye chinguru cheito tukayeimokia tukaikausi chikura 78,000 votes ego translate to 36.6% yani wate kurugusi 78 ngaribaga 78 ekero kurigereria bono analysis after elections were done epatie kuruku UDA iyatanganete ne chikura chiareke 60,000 erie kurukunga plus 1% plus 1% was 60,000 votes plus 1% wake sabu yao 60,000 votes so which means onye chikura chia Nyamira chitacha more than 60 onango tuachite land off okay naroli sema mbia bora gara mheshimiwa ndoje chinsa chigedete ko byoka sana niliferi ngedete ko bendaga as a studio nindo chaba lilimba tagete ko bakurwa ebirengera byabo nindo choyo muri kire message ya galeta Belo Soko TV Sam from Endeleti bolike musiga la maana pi Matiang'i serious so far chi county renga atalire mheshimiwa Fred Matiang'i ndaye noro nayo mwenye kirogoye
ntore very serious aba gusiba minto tore very serious kurige keruge really na endo monene ngo kerigiare ne chinguru cyose oyo monara onte bi mutarira baraiba amo mulutara omonene kero kurigereria umusko yo to Fred ekwerende yaye opinion poll yaye is good actually is doing number 2 number 3 ye tuate banga as opinion polls buna bakokora actually gekobeka William Ruto motwe ya mubeka namba 2 Kalonzo Musyoka eri yasogete latest eye you know eye asfuna tuateba neri after event lakini teraba documented. Okay, that is a fact. Okay, asifuna teraba documented. Once it's documented we'll see it. Number 2 you are not doing well. So winner. Na kinko teba no we are doing well because you know there is the incumbency. Na ende banta batoko manya buna bago so kiti opinion poll echiche. Lakini ya iteka rotokora ni tutogo tangana. Echichinde karo chigo korwa chigo so karende houses echichigo kora research eyu ichigo so kinambe ya mu musikoria namba 2 muskwe Fred na gocha isira. Lakini karo kobeka United Opposition amo bono one single candidate igekwenda 3 times ya protest voting nero mheshimiwa bantu bali bataya ticket bakore protest vote will be decided in favor of United Opposition nkore once this word yedi so far omuske Fred Okengo tare chi county ange chose piusi Kenya inchire chitigarete inke ange chose na ateba we've been able to go to Samburu Mount Kenya to Tarrich County Hospital ya Mount Kenya lisango mutararangiriri nene lisango moko genda baguchiruka boardroom meetings lisango iga chake korekana aguna endo bokongwa sebo bere taiki ase ejikiama ya Jubilee poli na tamete kurwa ase to gutagete ko improve on maybe to beke omokia ne lisango ria public rallies. Okay. Hello Soko TV, I'm Rogers Masawe kutoka Nyamayanga gereta ko kwa nakurwa agotebe wodi ya Nyamira. My question to Richumbe. Okay, itali Chumbe baba ide ndoje timaiti. Bago wekani para nera bagoteba yatakire kwa bagarosi. Agoteba Elo Innocent salimia mheshimiwa sana. Ni Matiba Bundi kutoka Miruka, kazi alifanya ni nzuri na tutamrudisha mapema. Okay. Na rode aba bwata ni baba batangwira none. Chipara njire chitakaeretia paka liswali lili Jumbe liajire. How do you handle that one, by the way? Okay, we understand. Nga chipara ne onoboko ngubore as West Mugrango na chi nyinge nchire mbasi penga kiejega. Lakini after twarubunge abachumbe mba mentu chibesa chika menta sana chokoros chipara. Lakini umuchumbo ito tararosi para buyabune wenerete iwa unamoro rako nya goteba nga njeneri chumbe new money new money nga Pondeni Magombo na rwekire chibesa para ya Pondeni Magombo tigante bya bantu ba mintu para ya Pondeni Magombo as always been in the budget. Okay, pakeke ronde bunge neri nganja gwikirebe kuchibesa koreki ekorwe igori yo muchumbo West Mugrango igende gyako tebya abantu nga ni Pondeni Magombo ikite gento kerekegen tigarete chibesa chiparanjirororo chitabwati chitanya go so budget pare mumni yake birigo kwenda kiambere esoke mutagara njanya kobe ku budget ayebeke erindegere totebora etire new money. Okay, kero to kwa na new money na chito kwa na lakini mheshimiwa gete Pauline Njoroge na abatigete kurua sepati. Yes. How do you feel? Pauline spoke to us. Pauline atukwanirite. Ase ekera kogenda agatutebinga bono esengencho abeire chupirie myaka 14 na ende we identified na rinda mwananchi ta konyahara gukora igintu gikuru ku divided royalty onyorere nga maybe ideals chaje ichikwara inbuya na rinda mwananchi akatutebono tinkonyahara mbe rinda mwananchi na ndembe chupili imware konganjira asa maskani erindegere ngende rinda mwananchi igotemine tingana nganyire kurwa the extended or the extended family. I'm within the United Opposition. So rende kera to explain it to kamatebo kongbo yakagenda. Di ukoria yari gete na rigete ri ukobuya sana.
agotebwa akire uya muno ase Jubilee komwari baga akaserve for 15 years na hindi na kiekyo twari gigoteba you know what Pauline said ebirengere ryatuboreti na bibi togoteba ngabono iga yahikire ngaki utanyare gusamba chi nyimbo ibere kwarorire turochi Pauline yare nakiroche akate ati nko bari naende mbeiga rasima munganchere gose nasabire munganchere ngende tukamwanchira ndasoka yes okay gwarakwanire iguru ya Pauline ekara tugokwanira iga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta is financing Linda Mwananchi na nego financially Jubilee. Absolutely. Those are bangana gokwano oborimo no bobe allegations umuske Uhuru Kenyatta obere gako bekerwe bitina nebintebi nebintu byarwete UDA by the way. Financing ya Linda Mwananchi, Linda Mwananchi gets his own financing. It raises its own finances. I can tell you confidently ngomoske Uhuru Kenyatta is not funding Linda Mwananchi as much as correct ideals maybe chiria I go subscribe to, but he's not funding. That propaganda came from UDA. Is funding Jubilee. Jubilee is his party. Jubilee konyorere political funding from the registrar of political parties, but he gives us support. He supports us. Support or to quantify each best. No, support could be failures, not necessarily money. He gives us support several. We can say meeting or meeting or events. He supports us. His Excellency supports us. Jubilee is his party and he supports us. Never senke. Ebe santo bugate da ende you see Njetindi aseke ganja I'm not a signatory but he supports us and they continue to support us besides Chibestoko na koru political. Abaroje sibire chijige sara tigadara lili chi message ubeshimiwa that the request to director ngechiteka isane gere handle chi message doche chisimichi chisimi chigona go chachi nyinge sana na barata etekoraji avoid lakini tigadara ligerelia rarali bakora gwaka akabano kireso balimo gwaka akabano rabonda bugate na request yo mu director ngonya chiteka nsinini nande inenchera ya motoko sema nabatebi mugusi toko sema negera toko tegera na soko bwakire bwakire bya ningo toko kwanere nga kigwa bokire Abate. Sifuna ngucharo tena urais. Umurire toyo mugusi nero kwanto Linda Mwananchi. Nero chagete hiyo. Mwete usone ya Muhammadiga. Wani usone ya very serious. Mura yetera sikatangana ki ingena kwa ukire fo kuriosa kwantenga ki wando mutanda wando wachangire sana. Kire tara kwa na kende. Okay. Ingiara tukungiara kwa na singane. Okay, asante sana. Ngagwata bogorwa. Okay, ochire. Lakini yale pipeline. Soko bwakire? Wakire Innocent. Ai wabogire. Abogire uya. Ita motoka ko chucha. Gipito gode. Wakire aki. Eronde no munyakirogo. Kanya ali tugukwana tokorengera rero munyakirogo no ara. Naona ataka mukwanere. Asenge njona ganiebe keranga ringere kwa rotele ngakende tu akwanto na kubole ngakito kwarto nyale matiangi. Wetera so munyakero ongaite tu anyore matiangi. Oyo minto ruro rabona go kwanire go yo chitaro Fred ya gutara Kenya. Moja mani otebire na iba ngotari range chinse mochonspi. Lakini bono gutara kwaye gukole kwa chini matiangi tarasoka isiko kawaida buna totagete. Ale gosoka enjira chete gusi. Asoka ende Mount Kenya bo gabe kumukutane mekutane menene. Umule botamba bantu bakana otebya Vincent matiangi tana ko kumukutana Nairobi. Tana korreka Nairobi bono
chairman tigakora umukinga Matiang'i asoke akwane n'abantu kuno mukutano monene. Okay. Ekine kigento kiratokonye. Asante. Egento kende yakabere. Tiga chairman bandi baisyo mugambiga. Tabaise kuba magega eko egento kere bakwana na sifuna nduma egento bagamba na sifuna amakaramba nyorana. Ambe kishuanga banyole na sifuna bakwane sifuna kere gati yakuna kwatebanga tagetonyola na Matiang'i tukwane tobange. Tonyola na Matiang'i tukwane tobange. Tiga banyole babange bamanyenga inki akubanga yego tokonya ekongera. Ekere tu akwana chusi na kwatetinga na igwete kama asha kukwananga Matiang'i ni kiongozi kia maana ekora na itu sema akora buya akaye kusema akora buya akaenda ngumbu akaye ya akora buya ikubono ngane umuntu cyane ko bomurai na mweto ko boko tatika bono patare karanza mu bakalegi bayigwane tigache mani akora umukia amanyanga ngukora balegente ke P4 amangana ataraji kwandi bana ko kanyanga ngonya ko nguzuka bali ujimutu tigacha ke bono iga egere president yaiteire meme. Asante sana biyamano sana tigambuga teyo mweli soko bwakire. Hello ngoto kwa nerese mambia bono bwakire byaningo na Rogers Musawe Rogers Tebango obisise muji agitali nyama ya ward njena abe volunteer ya Jubilee Party ngajabe kulikia bana jamu dadiganga changa nyora sa revenue from officials ba be county Wonduri boli byane kujia somo chama ni magoso nayo mumbekera ko lega sio kulikia bana chama chama ni manyina na ngaki tezimi agampongeza utatiga tayari some threatenings from the official party ina lili boli byane na mjane na raro mbona. Asante sana. In fact naana unaja kumusiekera biyabona sana selivo liliago kwa igule mheshimiwa tigatora chakira litangani ritanga tiganga sira magana ipipil ekero narengege samoisonde abantu baito bagusia abategereri bante betinga bono esabari ye 9 no turime we are part of this journey ekeroge komoske Fredo Matiang'i akobori taikerogo kiaye igi ukirekerogo gaitu twese na intwe tutagete tobekente tero tobe party ya leadership bakambori nga impirengereri kimwe abekire na inwe erindegere gukora resource mobilization so they challenged me ngabate aya kwa twagambira amangana resource mobilization ye pay period erindegere funds chiberezi kiagara abana ikiboka batebire so we are in the process yoko beke team together erindegere twanse pay period again tukende gya kabere let me say this na ndente bya abantu baminto and we want to improve on that umaite mbuya kora antirana magosa asade improve on it as a leader almost afraid including wonoiga puna togo kwana iga umukutano no gendrete Karen yokonyora abantu bagocha guchoinia ekiama ya chupiri korwa delegation yenene sana ya coast as we speak no eri Karen endoje chisimba kona kungakira ngedororo iknege tukereka nene is a big thing maybe na bera agenda unreported you know iknege tekenene na bera agenda unreported abantu mbamanya that is a big event etamanyiri so again toka tabankeringa ngokora turechi meeting ekinde China was chire very important maybe we need to improve our communication erindegere correct a report again tukende tuarenge next meeting igoro retreat ya next meeting ye chama ya chupirita ye tukeregeke maybe we failed kurangerie media to address media abantu barenga togendrete emero video you get me so every other day there are meetings so we need media presence na endende tosoke twanse chirari twarobeiri actually ntoroberetie weekend yega twarobeiri chi meeting mambi totagete tokore eraria yemo tika mambi tika tore tutagete tokore eraria yemo and on Saturday ngokora tore eraria ende asakuruku iga impaka south weekend nkoenda tora asakuruku kuria tokore eraria ndororo usinto ete weekend ngoso atore bogere weekend okora chirari na ende ntoteme na ende asemeroberi yaitu na toyebegete toteme tokune
Rift Valley. Okay. Eye ya Bomet enseme iju. Okay. So those activities in the next 1 week ekero twachikorire na ndi tutagete bono twaipwe media igora among ebintu tware ukwanera no ko review na koreta new faces chiesemo ya communication ni media abantu barororo bakutuma messaging ere very fast. Okay. Chi activity ichu onye ndito media was communication iko report buna budigati ako report onangorero tore igoro ya William Ruto. Okay. Mheshimiwa nabwate social media handle ya ago tumeka reliable enerororo but maybe it was also part of discussion ya igoro nganerororo but we need to improve on it. Okay. It's being improved. Okay, thank you so much. Ndocho mheshimiwa esenjo chinga kichiachire na mange turatware gukwana tete nchengorigiri tukulinde na ndeto kwane binge bikera bigenderete bono igolindo ubworo mwanchiranire nga mheshimiwa Rigathi Gachagua ateba chinguru nchire nsaka magandi nabwa tete chinsemo cha Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i ngosoka tore okay ntonkonya okora ngokora tore engagements maybe echi nyinge ichire town hall. Okay. Sa bono egento nateba nga bono tikatosoke turakora chi public rallies turakwanira abantu na finally Rogers nkomukwanira ande namukwanirete igo nkomukwanira ande gasiri yabegete ngiya torenga kitoko bwaterana lenda abantu bawo mugusinarure Nairobi by the way ogochobolinga mwabangire Jubilee nga kietarato banga Nairobi mugusingwa tebare sorry to say ase show yana bakwanire bagwa kesi mino ni chisho chinde chitugaiga bateba twakore siasa sama tukamange sana otwalenge bya mabinde tukalisire roro ikige itugia Jubilee tubwate ngaki umuchairman muko banga abantu ba Nairobi na baba manya ngaki bakogenda banyoro mwelekeo siasa igoro twabwato mukutano no musikogoro kwa changanya okuburi kerugokia South ntwabwato mukutano no muske mukaya okurigia kerugokia Dagoret is it South ekekia KJ South South so among ebintu twaiwananete igoro twaiwananete turangerie abantu bagusimia 8 we have 800 aspirants bare Narubia bakuriye birogo so twaiwananete twabangete inche na changanya n'abantu bake igento tugukuri bono ne tariki kurwase His Excellency Fred Matiang'i intariki ki tokorangiria abantu baitu bagusi toiche tokora umukutano uyu initially ntwayo bangete ko ba 21st of June esauri ebintu bire byachete ntwayo kora igo nkuyonyora turechi tariki. Okay. Kwarero montogo West Mugirango biamono tigante benga abantu baminto bagusi biamono ase gasingi yamo ndrete gutubwatisia na ndete getoko basaba abantu baminto bado kwirika wechi kuranko genderete na inu mweri ke chikura sobonge erindegere gegota gwikinga kieria twakira umuskoito Fredo Matiang'i asobonge na ende abantu baminto bari badugusi na inu bwata chikura constituency cheno amatukande gana umurayo ndiko rukitutu chache notigago cha kuira abantu ba West Mugirango bachikurika chikura na agenda ronka beka riororo chake baidire ngorake na ende natumeteri uko digo complain igoni inkagirete mbache bairani lakini buna nagetebete na rocha baraya abuno musumbo West Mugirango bago chase babekire bagocha bako ase pare ko bekie ko bekwera bagoteba ngake mosiga atebete ngigariende osira ite pare gocha ko bekwera miesambu ero borimo obokora obochi obochoni bwa mugaso igoro ekero narenge marani inatete abantu ba marani na ende yingenderete kuiranira kya natete abantu aito inatete abantu ngagariende osira orekane gyanchore bumburia bomurito nyankanda ekoimukia abantu chikore chesta kitutu chache not ebe komorero einero natebete gariende yonsi ekoimukia abantu echikuba chiko kore chesta uni simuteyo ayenkyo koimukeria inkyo koimukeria abantu kurwe constituency yo chikore chesta constituency okay igongo gotebi ng'abantu batutu chache not boka abanyene mbaisa ine bakochora omurayi obo oyo tagite kurusiga iga West Mugirango oirachu gwakera kitutu chache note nga kyagocha konyora abana baye pasa diekero oborayi bwachiro bunya iga abantu ba West Mugirango igatwa korete tugatigira njira ntagite kubasaba naende tigatubwatira ne mutuga igo munguru ekararanje naende ribageri turinyore rindegere tutabukie igatwa tigirete njira biamono sana mheshimiwa na bange sana babwate birengera lino ni chinatigire se semelium mtandao ntasoma
kurende mbia na sokonyora libaga twakwana mange na ali atigaro mwanchu murigeri turakonyora libaga twabatugo kwana na kurigeri nga kitoko nyara kabatoko genda busio no mugusi chetrisa to distake 42 nchinguru ku Innocent Onyango murobeli bwa soko bwa kireli tuko ya la miso rire na ndi nigo twa tenegesio koba no mu yo kabiro mujumbe kurwa sesemo ya West Mugirango mushimwa Vincent Kimosi na boigo nigaro munyakirugo wikia magia Jubilee nyegene tenga biritwara kwa ne biri mwa moire kakogendaria ase ebikale binene na bega goteba nga kurwe nsoko abaligirira rero mbate abai yamona sana. Thank you. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi.